Halleluya, halleluya. Azul fell-awen, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet, i wid akk i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin. Donc, ma yella, smeḥt-aɣ kan, petit retard. Donc, ma yella nekcem-d akka, peut-être ahat nɛeṭṭel ciṭuḥ. Aslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Lbaraka n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. Azul a Dda Ɛli, Ṛebbi ad k-ibarek. Merci pour votre beau travail. Tanemmirt a Dda Ɛli, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Nettsellim aṭas, aṭas fell-ak, necdeh-iken aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen, akka mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-d, yelha aɣ-d-xemmem ad nessin, ad nẓer d akken tsellem-d. Donc, xemmet-aɣ-id ad nessin yakan ma yella tsellem-d i wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, ma yella tsellem-d, xemmet-aɣ-id. Hilal Dawdi, azul a gma Hilal, Ṛebbi ad k-ibarek. Ḥamid, azul fell-ak a Ḥamid, Ṛebbi ad k-ibarek, lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, keččini akked twacult-ik. Liza, Lili, soyez bénie, akka azul a weltma Liza, aslama-inem. Donc, Dda Ɛli, apparemment, yeqqar-iyi-d, yenna-k c'est bon, le son, apparemment, yetteffeɣ-d. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, Facebook akked YouTube. Karima, bonsoir. Ḥamid ad d-iqqar 10 sur 10. Tanemmirt a gma Ḥamid, tanemmirt-inek. Donc, apparemment, sellen-d akka, tanemmirt-nwen, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, Ṛebbi ad ken-ibarek. Weltma-tneɣ Lila, azul fell-awen, ttsellimen aṭas, aṭas fell-awen, nessaram bxir i tellam. Lila, azul fell-awen merra, amek i tettilim? Masi, azul fell-ak a Masi, Ṛebbi ad k-ibarek. Karima teqqar 10 sur 10. Naǧib, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. K-ibarek aṭas, uḥwaǧeɣ en privé. Gma, tzemreḍ ad tessiwleḍ après en privé, mi ara nekfu le live, tzemreḍ ad tessiwleḍ, mačči d aɣbel. Masi, azul fell-ak. Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini a gma, soyez béni. Linda Yaḥi, azul a Linda, Ṛebbi ad kem-ibarek. Akka, tzemreḍ ad tkemmleḍ akka, ad d-asini si leɛḍil les commentaires-agi ad d-ikecmen, ad d-ɣer les commentaires-agi. Ǧamal, azul fell-awen a gma, mreḥba s-i. Ɛeslama-k, Ǧamal. Azul a gma Ǧamal, Ṛebbi ad k-ibarek. Ǧamal, nettsellim aṭas fell-ak. Cabḥa, azul a weltma Cabḥa, Ṛebbi ad kem-ibarek. Farid Sama, سلام المسيح، ربي يبارككم، tanemmirt, الرب معكم، شكرا. Muḥend Ǧebari, ربي يبارك باسم المسيح يسوع، آمين. Yusfi Nasima, azul a weltma Nasima, Ṛebbi ad kem-ibarek. Karima, Naǧat, azul fell-awen, azul a weltma Naǧat, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ṭawes, slam Lmasiḥ fell-am. Ṭawes, azul fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Kenza, azul fell-awen. Merḥba yes-m. Kenza, azul, ay teqqar-d azul a gma Lidya si Tizi Raced. Akka. Ṛebbi ad kem-ibarek. Amanuz Muḥemmed, azul fell-awen. Sslam n Lmasiḥ, Ɛli, iqqar-d sslam n Lmasiḥ fell-awen, Ṛebbi ad k-ibarek a gma. Arezqi Ben Ɛamer, azul fell-ak Arezqi. Cabḥa, azul fell-am, Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul a weltma Cabḥa. أهلين وسام. Wisam, Isura, louez le Seigneur, نعم. شكرا. Ad nḥemd Sidi Ṛebbi, نشكر الرب. Azul fell-awen, Kadir. Azul. Azul a Kadir, ɛeslama-inek. Akka ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, aytmaten, tiyessetmatin, Tilelli, ɛeslama-inem a weltma, ça va, nettsellim aṭas, aṭas a Tilelli. Sslam, bxir i tellam. Tata Ǧuǧu, azul akk, Ṛebbi ad ken-ibarek, i d-teqqar, azul a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmi. Ass-agi mačči weḥd-nneɣ i nella, illa akked-neɣ Racid. Azul a Racid, ɛeslama-inek. Donc ass-agi-nni, donc, d twacult, akka nettsellim aṭas, aṭas fell-awen, ad nerr lewqat-agi, donc azul a Ḥsen, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Xidar Tigirin, azul a gma. Ṛebbi ad ken-ibarek ay atmaten taysetmatin, bɣiɣ ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, vraiment ad nessuter ṛṛeḥma-s, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi d netta ara iseddun live n wass-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi aḥnin, nerra-n gar ifassen-ik akk tameddit-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, ad k-nini ṣaḥit ɣef la grâce-inek, ṣaḥit a Baba Ṛebbi mi i d-neddukel d yiwet n twacult, a Sidi Ṛebbi, neddukel-d i wakken ad neɛḍem isem-ik, i wakken ad nesfugel isem-ik. A Baba Ṛebbi, ad k-nini ṣaḥit imi telliḍ gar-aneɣ, xaṭer tettiliḍ di tlemmast n wegdud-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, nerra-n gar ifassen-ik tameddit-agi, live-agi, d wayen ara nidir d waytmaten d taysetmatin. Nessuter, a Baba Ṛebbi, ddehn-ik, nessuter tiltin-ik, nessuter la présence-inek, a Sidi Ṛebbi, ad k-id-nenced di tlemmast-nneɣ, ay Ameɣlal, i wakken ad tsedduḍ leḥmadi-nneɣ, i wakken ad tsedduḍ akk, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, lewqat ara nidir d waytmaten d taysetmatin, i lɛaḍima n yisem-ik. Amen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nesɛeddi un temps de louange. Alléluia, alléluia. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawa ɣimit ɣer tama, ay aḥlawa ɣimit ɣer tama. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawa ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawa ɣimit ɣer tama. Akken fecleɣ tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ tettarraḍ-d i teɣri. Akken fecleɣ tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ tettarraḍ-d i teɣri. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawa ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawa ɣimit. ddunit ɣer tama-k. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k. Deg-m kecmeɣ, tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ, tettarraḍ-d i teɣri. Deg-m kecmeɣ, tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ, tettarraḍ-d i teɣri. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k. Terriḍ-iyi-d asirem, tesfeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Terriḍ-iyi-d asirem, tesfeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k. Akken fecleɣ, tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ, tettarraḍ-d i teɣri. Akken fecleɣ, tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ, tettarraḍ-d i teɣri. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ɣimit ɣer tama-k, tikkelt taneggarut. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawan, ɣimit ɣer tama-k. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi ḥnin, acḥal telha tɣimit yid-k, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tanemmirt imi d kečč i ɣ-isseǧhaden, a Baba Ṛebbi ɛziz. Halleluya, anda akken nefcel, anda akken neɛya, ay Ameɣlal, d kečč i d tazmert-nneɣ, d kečč i d lǧehd-nneɣ. Sidi Ṛebbi, d kečč i d-ittarran asirem, a Baba Ṛebbi, i win akk yeɛyan. A Baba Ṛebbi, ass-a ad neḥku i txedmeḍ di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Ṣaḥit imi tbeddleḍ tudert-nneɣ. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Alléluia. Bɣiɣ akka, diɣen lewqat-agi, akka Racid akked Dasin ad aɣ-awin deg yiwen ccna. Donc, ad d-nuɣal ar ɣur-wen, akka, donc, nkemmel, akka, yiwen n ccna ara d-xedmen, akka, Racid akked Dasin. Alléluia. I tikkelt nniḍen, ɛeslama-nwen ay atmaten, taysetmatin, akka i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, akka Ṛebbi yettili i tlemmast n leḥmadi n wegdud-is, akka di lewqat-agi, a Sidi, nebɣa ad d-nsel yiwen ccna ara d-texdem akka Racid akked Dasin. Donc Dasin ad tili ɣer lpiano akked le voice, ṣṣut-is, ad yili diɣen Racid, il va l'accompagner en guitare. Donc ad d-nsel ccna-agi-nni, ccna n leḥmadi, akka ad nkemmel, ay atmaten, taysetmatin. Alléluia. Alléluia. Hold me now in the hands I created heaven. Find me now where your grace runs as deep as your skin. Pull me from the clay, set me on a rock. Call me by your name, make my heart whole again. Lifted up on my knees, now waiting for your glory. Guide my steps, reason to sing that you free. You pray, you set me on a rock. You call me by your name, make my heart whole again. Here I stand, I am surrender, I need you now. Oh, my heart, now and forever, my soul cries out. Here I stand, I am surrender, I need you now. Oh, my heart, now and forever, my soul cries out. Once I was broken, you loved my whole heart through. Sin has no hold on me. Your grace holds me now. Grace holds me now. Your grace holds me now. Your grace holds me now. Lifted up and on my knees, now it is for your glory that I stand. Reason to sing that you free. Pull me from the clay. You set me on a rock. You call me by your name and make Grace holds me now. Grace holds me now. Grace holds me now. Healed and forgiven. Look where my chains are now. Death has no hold on me, 'cause your grace holds me, grace. Healed and forgiven. Look where my chains are now. Death has no hold on me. Your grace holds me now. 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 Grace holds me now. Here I stand, I am surrender. I need you now. Oh, my heart, now and forever, my soul cries out. Here I stand, I am surrender. I need you now. Oh, my heart, now and forever, my soul cries out. Once I was broken, you loved my whole heart through. Sin has no hold on me. Grace holds me now. Grace holds me now. Grace holds me now. Healed and forgiven. Look where my chains are now. Sin has no hold on me. Your grace holds me, grace. Grace holds me now. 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 Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi ad yettwabarek, a Baba Ṛebbi, isem-ik, lɛaḍima d ccan, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi ɛziz. Acḥal telhiḍ, acḥal meqqreḍ, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi. Acḥal ifaz yisem-ik, a Baba Ṛebbi. Weḥd-k kan tuklaleḍ leḥmadi, weḥd-k kan tuklaleḍ ccan d tmanegt. Sidi Ṛebbi, kečč ad taliḍ, nekkni ad nṣubb. D acu-t umdan, a Sidi, i wakken ad d-terreḍ ddehn-ik ar ɣur-s? Acḥal meqqreḍ, a Baba Ṛebbi aḥnin. Acḥal telhiḍ, acḥal tcebḥeḍ. Sidi Ṛebbi, ad nbarek isem-ik tameddit-agi. Kečč yellan d Ameɣlal, kečč yellan nnig merra ayen yellan. Kečč leḥmadi-nneɣ, kečč taẓallit-nneɣ, ay Ameɣlal, tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, ad nessali isem-ik, nekkni ad nṣubb, kečč ad taliḍ. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, mi ɣ-txedmeḍ aṭas n leḥsan, ṣaḥit imi d aɣ-tesselkeḍ. Ṣaḥit imi i d-terriḍ ddehn-ik ar ɣur-neɣ, nekkni yellan d imcumen, nekkni yellan ur nuklal ara. Terriḍ-d ddehn-ik ar ɣur-neɣ, ay Ameɣlal. Akka di lewqat-agi, ad s-d-ɛiwed akka le refrain aneggaru. Healed and forgiven. Look where my chains are now. Sin has no hold. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi, ad yettwabarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, a Baba Ṛebbi, ayen i k-nenna drus, a Baba Ṛebbi. À toi la gloire et l'honneur, lɛezz d ccan d leqder, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya. Halleluya, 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 halleluya. Halleluya, tanemmirt akka i Racid akked Dasin i ɣ-yewwin di lewqat-agi, leḥmadi. Sidi Ṛebbi yuklal ccan, yuklal tamanegt, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi weḥd-s kan, akka il est digne de louange. Akka i netta kan akken nebɣu, akken i t-id-nẓul, akken nebɣu nerra-yas tajmilt i Sidi Ṛebbi. Halleluya, halleluya. Ur nezmir ad s-nexdem acemma seg wayen i ɣ-ixdem netta. Akka ixdem-aɣ leḥsan aṭas, aṭas. Halleluya. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin i tikkelt nniḍen, i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, Ṛebbi ad ken-ibarek, akka soyez bénis. Akka wid i d-ikecmen, Mulud, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek, Massi, akk aytmaten taysetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi, akk ɛeslama-nwen, Zehwa, akka Ṛebbi ad ken-ibarek akk aytmaten taysetmatin. Halleluya. Akka s mebla leɛḍil, akka bɣiɣ ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-yawi di lewqat akka ara nesɛeddi di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi, deg wawal n Sidi Ṛebbi. Akka awal n Sidi Ṛebbi, aytmaten taysetmatin, d tazmert-nneɣ, d lǧehd-nneɣ. Akka d netta i ɣ-d-ittaken afud, awal n Sidi Ṛebbi yettencourage aytmaten taysetmatin. Akka bɣiɣ vraiment ad nẓall i wakken awal n Sidi Ṛebbi ara d-ferqeɣ akked-wen, i wakken ad aɣ-yili d lbaraka deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ḥnin, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef lewqat i nesɛedda. Sidi Ṛebbi, vraiment di leḥmadi, umneɣ diɣen a Baba Ṛebbi ad ɣ-tbarkeḍ s wawal-ik ara d-nsel tameddit-agi. Ad tbarkeḍ yessetma d wayetma i ara d-iqqimen, a Sidi Ṛebbi. Nessutur ddhana n ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad aɣ-d-tefkeḍ une direction, ad d-tefkeḍ lewhi, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, deg wayen i f ara, a Sidi Ṛebbi, ara nsel tameddit-agi. Axaṭer awal-ik, akken d-iqqar Dawed, d llamba zdat n iḍarren-iw, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, barek awal-ik ara d-beccreɣ di lewqat-agi, ad iliɣ d lbaraka i waytmaten d taysetmatin deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, amen, halleluya, halleluya. Ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ aytmaten taysetmatin, akka semmaɣ-as tikwal nekkni s imasiḥiyen aytmaten taysetmatin, mi ara tamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, certainement, tumneḍ, tesɛiḍ leḥrara, meɛna di lweqt, si kra n lweqt akkagi, yezmer ad truḥ leḥrara-nni, yezmer ad d-tili takawt, yezmer ad ilin ayen umi neqqar aɣurar, neɣ ma ayen umi neqqar ṣṣeḥra, akka di tudert-inek. Yezmer ad d-tafeḍ kulci am akken tettɛeddiḍ d aɣurar, neɣ d tiswiɛin takawt, akka di lḥayat-inek. Donc, d taswiɛt, mačči kan imasiḥiyen ijdiden i tt-id-yettidiren, ula d imdanen akka ilḥan di liman, iqeddacen n Sidi Ṛebbi, ttidiren-d aɣurar, akka ttɛeddayen fell-asen iɣurar, akka di lewqat n ṣṣeḥra, akka ma zemreɣ ad d-iniɣ di ṛṛuḥ, neɣ aɣurar n ṛṛuḥ. Akka Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad teqqimeḍ deg uɣurar-nni, neɣ di teswiɛt-nni-inek, mi yebɣa, certainement, ma yella yewwi-k Sidi Ṛebbi ɣer uɣurar, neɣ ɣer ṣṣeḥra, certainement yesɛa lmeqsud Ṛebbi, ahat tikwal yebɣa ad yekkes akk ayen diri deg-neɣ, yebɣa ad ɣ-d-isɣer. I tikwal Ṛebbi yettɛemmid ad yili uɣurar n ṣṣeḥra i tudert-nneɣ. Ad nwali le thème n wass-agi, d ayen i bɣiɣ ad d-ferqeɣ gar-awen, semmaɣ-as le désert spirituel, akka, neɣ ayen umi semmaɣ aɣurar n ṛṛuḥ, akka di tudert n umasiḥi, le désert spirituel, di tudert n umasiḥi. Donc, amasiḥi, neɣ win iǧehden, neɣ win ilḥan di liman, teɛna temsalt ula d iqeddacen, ttidiren, yezmer ad d-tidireḍ akka, yezmer ad d-teddreḍ taswiɛt n uɣurar i tudert-inek, neɣ aya ma d ayen umi neqqar takawt, neɣ yezmer peut-être d tiswiɛin akka iweɛren, yezmer ad yili ur s-tefhimeḍ ara, mais di teswiɛt-nni uɣurar d ayen ad nwali le désert spirituel, ad nwali d acu i ixeddem akka le désert spirituel, aytmaten tiyessetmatin, d ayen ad nwali akk s leɛnaya n Sidi Ṛebbi tameddit-agi. Alléluia. Aɣurar, aytmaten, le désert spirituel, akka, ilaq ad nẓer, n'est pas une punition. Ilaq ad nẓer, aytmaten tiyessetmatin, c'est pas une punition. Ma yella yettidir-d akka umasiḥi neɣ tamasiḥit aɣurar di lḥayat-ines, mačči lmeɛna-ines axaṭer yebɣa ad t-iɛaqeb Sidi Ṛebbi neɣ ikerh-it, mais yebɣa akka, il veut, c'est une école divine où Dieu forme et purifie son enfant. Akka d lakul anda Sidi Ṛebbi yebɣa ad yessazdeg mmi-s akked yelli-s n Sidi Ṛebbi. C'est une école divine, akka, xaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel-aɣ tellement d arraw-is, akka, anwa deg-neɣ ur yesɛan ara mmi-s neɣ yelli-s, ur t-ittɛaqab ara neɣ ur t-ittcati ara, yettawi-t akka ad t-isɣer neɣ ad t-iṛebbi. Donc tikwal Sidi Ṛebbi yessazdig-aɣ, il purifie akka, d taswiɛt anda aɣ-ipurifie neɣ aɣ-yessazdeg, d taswiɛt anda ara d-ihḍer i warraw-is akka d yessi-s deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D amkan diɣen, aytmaten tiyessetmatin, anda izmer ad tili tsusmi n Ṛebbi di teswiɛt-nni uɣurar, izmer Ṛebbi ad yessusem di teswiɛt-nni, ad iɛemmed ad tt-id-tidireḍ, mais c'est une invitation à la foi. D taswiɛt anda ara tesxedmeḍ liman-inek, liman-inem, a wetma, a gma, akka. Donc, ur ilaq ara nagad tiswiɛin n uɣurar di lḥayat-nneɣ. Aɣurar, aytmaten, ad d-nwali yella wayen yelhan deg-s, ad t-id-nwali di ṛṛuḥ. Akka Ṛebbi ur yebɣi ara, bien sûr, tettɣimeḍ ara dinna kan, mais ad d-teffɣeḍ di teswiɛt-nni i yebɣa Sidi Ṛebbi, ad d-teffɣeḍ vainqueur. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Osée chapitre 2, verset 14. C'est pourquoi voici, je veux l'attirer et le conduire au désert, et je parlerai à son cœur. Yenna-yak ad t-id-jebdeɣ ar ɣur-i, ad d-jebdeɣ agdud n Sidi Ṛebbi ar ɣur-i, ad t-awiɣ ar wacu? Yenna-yak ad t-awiɣ ɣer ṣṣeḥra neɣ ɣer uneẓruf, i wakken ad s-d-hedṛeɣ ɣer wul-is. Akka, yenna-yak, je veux l'attirer et le conduire au désert, et je parlerai à son cœur. Iqqar-d Sidi Ṛebbi, ad t-awiɣ ɣer uɣurar, yenna-k i wakken ad s-d-hedṛeɣ ɣer wul-is. Tikwal Sidi Ṛebbi, mi ara ɣ-yawi ɣer uɣurar, yesɛa iswi ara ixdem Sidi Ṛebbi di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ, yebɣa ad aɣ-d-imeslay, aytmaten tiyessetmatin. Akka, dans le désert, Lmasiḥ s yiman-is iɛedda ɣer uɣurar, iɛedda-d Lmasiḥ di teswiɛt-nni anda iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Matta, anda, Matta 4, iqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k, Ṛṛuḥ Lqudus yewwi Lmasiḥ ar wanda? Ɣer uneẓruf. Yenna-k i wakken ad t-ijerreb cciṭan. Donc tikwal d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi s yiman-is, d Lmasiḥ s yiman-is ara ɣ-yawin ɣer uɣurar, neɣ ara ɣ-yawin ad d-nɛeddi, neɣ ad iɛemmed ad d-nidir taswiɛt n uɣurar, axaṭer yebɣa ad ɣ-d-ihḍer. Axaṭer izmer ḥay ssebba, izmer ḥay peut-être ahat ul-iw, neɣ izmer ḥay peut-être tikli-inu teffeɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi, neɣ ahat yebɣa ad yekkes, yebɣa ad yessazdeg, neɣ yebɣa ad ibeddel, yebɣa ad iqeɛɛed, anda yebɣa Sidi Ṛebbi ad d-ihḍer i warraw-is, i yessi-s. Akka, yezmer ḥal Ligliz, akka di teswiɛt-agi i tettidir, tettidir-d aɣurar, akka d taswiɛt takawt, akka d aɣurar, akka di tudert n Ligliz, mi Sidi Ṛebbi yebɣa, yenna-ak bɣiɣ ad tt-id-jebdeɣ, akka ad tt-awiɣ ɣer umkan i wakken ad s-d-hedṛeɣ. Akka di teswiɛt n uɣurar, Sidi Ṛebbi yebɣa, c'est une invitation à la foi, ad nessexdem liman-nneɣ, ad nḥess d acu yebɣa Sidi Ṛebbi ad aɣ-t-id-yini, certainement yesɛa leqsed akka deg uɣurar ara d-nidir, aytmaten tiyessetmatin. Alléluia. Tura ad nwali pourquoi Dieu permet le désert spirituel. Acuɣer Sidi Ṛebbi akka i yettɛemmid ad d-yili le désert spirituel neɣ aɣurar i tudert n lḥayat s umasiḥi d tmasiḥit? Lḥaǧa tamezwarut, aytmaten tiyessetmatin, pour nous dépouiller de ce qui est inutile. Sidi Ṛebbi yebɣa ad aɣ-yezwi ayen akkenni ur nesɛi ara, ayen akken ur nesɛi ara lmeɛna. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɣ-idépouiller, akka ad ɣ-yezwi, ad yezwi akk ayen ur yesɛin ara lmeɛna di lḥayat-nneɣ. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad nettkel fell-as. Akka, di teswiɛt-nni, ad nili dépendant. Ahat yezmer ḥal, peut-être, on est dépendant, ahat nettkel ɣef tḥerci-nneɣ, Ahat kra n yemdanen tteklen ɣef uṣurdi-nsen, ahat di teswiɛt-inek, ahat tettekleḍ ɣef, ahat tesɛiḍ tamusni, tesɛiḍ imdanen, akka i fi tettekkaḍ, mais Sidi Ṛebbi mi ara k-yawi ar teswiɛt-nni uɣurar, yebɣa ad tiliḍ dépendant de lui. Akka, yebɣa ad ɣ-ikkes akka la sécurité humaine. Yebɣa ad ɣ-ikkes akka ṭṭmana n wemdan di lḥayat-nneɣ. Acḥal tikkal nesrusuy ṭṭmana-nneɣ, nesrusuy lettkal-nneɣ akka deg umdan. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, a nnger n wergaz neɣ tmeṭṭut itteklen ɣef umdan. Meɛna am rrezg n win itteklen ɣef Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa akka tikwal a ɣ-yawi aɣurar i wakken a ɣ-isseɣar, i wakken a ɣ-isselmed, i wakken ad nettkel fell-as netta. Yebɣa a ɣ-ikkes Sidi Ṛebbi les appuis charnels, yebɣa a ɣ-ikkes akk aynat n lǧessa, n ccehwa, ayen i fi nettkel ahat akka charnel, akka mačči sɣur Sidi Ṛebbi, yebɣa a ɣ-yezwi seg-s. Akka i s-yexdem Sidi Ṛebbi i wegdud n wat Isṛayil. Agdud n wat Isṛayil ikkes-it-id si le désert. Akka, yewwi-t-id akka, agdud n wat Isṛayil yella, yewwi-t, ikkes-it-id si l'Égypte, yewwi-t ɣer le désert, dɣa semḥet-iyi, deg wayet yewwi ɣer le désert, ɣer uneẓruf, axaṭer Sidi Ṛebbi ikkes-it-id, akka, yebɣa ad s-yekkes l'Égypte, d ayen i yexdem Sidi Ṛebbi, ikkes-it-id di l'Égypte, yewwi-t ɣer le désert. Et Sidi Ṛebbi, l'Égypte tettmettil, aytmaten taysetmatin, ddunit, tettmettil ccehwa, tettmettil tudert ur neqɛid ara, ur nṣeggem ara, tudert berra n Sidi Ṛebbi. Mais Sidi Ṛebbi ikkes-d agdud n wat Isṛayil, ur yebɣi ara ad yidir di l'Égypte, yebɣa ad s-yekkes l'Égypte, i wakken, yebɣa ad s-yekkes Maṣer, i wakken ad t-yawi ɣer uneẓruf. Deg uneẓruf, d acu yebɣa Sidi Ṛebbi? Yebɣa ad t-iqeɛɛed, yebɣa ad t-iṣeggem, yebɣa ad s-d-ihḍer. Yenna-k, je l'attirerai, ad t-id-jebdeɣ, i wakken ad s-d-hedṛeɣ ɣer wul-is. D ayen i yexdem Sidi Ṛebbi akka i wegdud n wat Isṛayil. Lḥaǧa nniḍen, aytmaten taysetmatin, aɣurar diɣen, d acu i ixeddem Sidi Ṛebbi, acuɣer i yettɛemmid Sidi Ṛebbi? Lḥaǧa nniḍen, c'est pour tester et affirmer notre foi. Akka, i wakken ad itesti, neɣ ma d-tiniḍ ad d-ɛeddi, akka ad isɣerbel liman-nneɣ. Amek i iga deg uɣurar Sidi Ṛebbi, mi ara k-id-isɛeddi deg uɣurar, neɣ timezgida mi ara tt-id-isɛeddi deg uɣurar, neɣ mi ara d-tidireḍ taswiɛt akka n ṣṣeḥra, neɣ tiswiɛin iweɛṛen i tudert-inek, Sidi Ṛebbi, certainement, yebɣa ad itesti la foi-inek, yebɣa ad iwali acḥal tewzen liman-inek, ad iwali l'état de ta foi, ad iwali liḥala n wul-ik, ad iwali liman-inek amek iga. Akka yebɣa Sidi Ṛebbi diɣen, il veut nous affermir, akka, di le désert, aytmaten taysetmatin, dinna ara d-tban la profondeur de notre confiance. Akka ad d-tbin telqayt, akka, lettkal-nneɣ di Sidi Ṛebbi. Dinna ara d-ibin ma yella nettkel fell-as, acḥal i nettkel fell-as, acḥal ur nettkel ara fell-as, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Deutéronome chapitre 8, verset 2. Yenna-yas, souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant ces 40 années dans le désert, afin de t'éprouver. Yenna-yas, mmekti-d, mmekti-d, akka, ay agdud n wat Isṛayil, ɣef ubrid-nni i k-yewwi Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, Illu-inek. Yenna-yas, 40 n ssna yewwi-k daxel uneẓruf, yewwi-k deg uneẓruf. Yenna-k i wakken, afin de t'éprouver, i wakken ad k-ijerreb, i wakken ad iẓer liḥala n wul-ik. Akka, a gma, a wetma, aɣurar, ma yella tettidireḍ aɣurar, tettidireḍ tiswiɛin iweɛṛen, tettidireḍ akka rien ne va dans ta vie, am akken kulci yeɣleq, am akken d aɣurar i tudert-inek, d ṣṣeḥra, ulac acu ileḥḥun, ulac acu igerrzen, am akken d taswiɛt, am akken teḥbes akk ɣef tudert-inek, lumuṛ ur ttavansint ara ɣer zdat, d aɣurar, akka, anda terriḍ teqqers, anda terriḍ si mkul lǧiha, d aɣurar. Sidi Ṛebbi yebɣa ad iwali akka lettkal-ines, lettkal i tettekleḍ fell-as, la confiance-inek i tesɛiḍ deg-s, ma yella ad iwali liman-inek, ma yella ireṣṣa neɣ ur ireṣṣa ara. Lḥaǧa nniḍen i ixeddem Sidi Ṛebbi, aytmaten taysetmatin, deg uɣurar, yebɣa ad ɣ-yawi ad naẓ akteṛ ar ɣur-s. Mi ara d-nɛeddi i teswiɛin n uɣurar, aytmaten taysetmatin, l'objectif n Sidi Ṛebbi, mi ara ɣ-d-isɛeddi deg uɣurar n ṛṛuḥ, yebɣa akka ad nqerreb ar ɣur-s. Acḥal tikkal mi ara nili ulac d acu ixuṣṣen, ahat nesɛa ṣurdi, que tout va bien, ulac lexṣaṣ i tudert-nneɣ, ulac uguren, ulac akka aɣurar i tudert-nneɣ. Nettaǧǧa Ṛebbi, la Bible nettarra-tt de côté, Lmasiḥ-nni nettarra-t de côté, mi akken kan ad d-yeɣli uɣurar, ahat d lehlak, ahat lexṣaṣ uṣurdi, ahat d taswiɛt ḥercawet i tudert-inek, beddlent lumuṛ di lḥayat-inek, dɣa ad tiliḍ akka tbeɛdeḍ ɣef Ṛebbi, ur teɣɣareḍ ara awal n Ṛebbi, tettaxreḍ i l'église, ur tettruḥuḍ ara. Akken kan ad d-tidireḍ tiswiɛin-nni n uɣurar, neɣ d lehlak, d aṭṭan, d lexṣaṣ, dɣa ad tuɣaleḍ ad s-tiniḍ, "Awa, ad uɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi." Donc, l'objectif n Ṛebbi, mi ara yili uɣurar i tudert-nneɣ, c'est pour nous approcher de lui. Akka, yebɣa ad ɣ-d-iqerreb ar ɣur-s. C'est pour nous rapprocher davantage, akka, ar ɣur-s. Di tsusmi n Sidi Ṛebbi, ad d-ijbed lewhi-nneɣ, ad d-ijbed ixemmimen-nneɣ. Mi ara yessusem Sidi Ṛebbi di liḥala-inek, di liḥala-inem, taswiɛt-nni ad k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi. Akka ad iwali, akka vraiment, c'est pour ça tuḥwaǧeḍ ad teldiḍ ameẓẓuɣ-ik, ad teldiḍ, ad tɛeqleḍ di ṛṛuḥ d acu yebɣa Sidi Ṛebbi. Ma twaliḍ kulci yexsi, kulci iṛuḥ, am akken ulac d acu ileḥḥun, am akken tella tsusmi n Sidi Ṛebbi, dinna Sidi Ṛebbi ara k-d-ihḍer. Il faut être attentif. C'est pour ça, di teswiɛin-nni, ay atmaten, taysetmatin, ilha ad neǧǧ akka, ad nḥess, ad nẓer d acu yebɣa Sidi Ṛebbi ad ɣ-t-id-ihḍer. Akka tikwal Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-ihḍer di teswiɛt-nni n silence. Mi ara d-idireɣ aɣurar, ad d-idireɣ akka ṣṣeḥra n ṛṛuḥ i tudert-inu, ulac acu yessefraḥen, akka ɣelqent akk tewwura, yelha ad qqimeɣ ad uɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ad s-iniɣ, d acu tebɣiḍ ad yi-t-id-tmeslayeḍ? D acu tebɣiḍ a Sidi Ṛebbi? D acu tettraǧuḍ deg-i? Hḍer-iyi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ acu liḥala-agi, acuɣer? S ad tessenqdeḍ ul-ik, ad tessenqdeḍ liḥala-inek. Certainement, Sidi Ṛebbi yebɣa, s acu yebɣa ad k-d-ihḍer i tudert-inek. Et le désert, ay atmaten, taysetmatin, ṣṣeḥra n ṛṛuḥ, d winna i d amkan anda i tzemreḍ ad d-temlileḍ Sidi Ṛebbi, udem ar wudem. Xeẓret akk irgazen d tlawin, d tiswiɛin n ddiq, ay atmaten, taysetmatin. Akka neqqar-it même di ddunit, ma s-tiniḍ i yiwen akka ad tafeḍ llan yimdanen jehlen, akka xeddmen lmunkar, xeddmen akka lbaṭel i tudert-nsen, ḥeqren wiyaḍ. Umbeɛd asmi ara d-yeɣli deg waṭṭan, neɣ taswiɛt-nni akka d aɣurar i tudert-ines, ahat d lehlak, c'est un exemple, ad tafeḍ yers akk umdan-nni. Donc, neqqar-it akka s teqbaylit, neqqar-it akka ad d-ifk Ṛebbi tanṭaḥt anda, neɣ anda ad k-id-isers, qqaren-t akka s teqbaylit, ad k-id-isers Ṛebbi. Akka ma s-tiniḍ i yiwen ad k-id-isers Ṛebbi, lmeɛna-ines tuliḍ, lmeɛna-ines tettekleḍ ɣef yiman-ik, lmeɛna-ines tekkiḍ-d nnig yimdanen, umbeɛd taswiɛt-nni tbeddel fell-ak, dɣa acu ara k-yawin ad tettnadiḍ ɣef Sidi Ṛebbi. Dɣa ad d-tṣubbeḍ. Et le désert, ay atmaten, taysetmatin, mi ara tṣubbeḍ, ad tuɣaleḍ ɣer Ṛebbi, din ara t-id-temmagreḍ. Imdanen akk i d-immugren Sidi Ṛebbi di teswiɛt n uɣurar, di teswiɛt-nni anda ulac acu ileḥḥun, ulac acu igerrzen di tudert-nsen, rien ne va dans leur vie, din i d le désert, di le désert spirituel, ay atmaten, taysetmatin, dinna i tettili la rencontre, l'intimité avec Dieu. Dinna ara d-temlileḍ d Sidi Ṛebbi. Ad nwali, ay atmaten, taysetmatin, amek ara neɛqel, neɣ les signes du désert spirituel, amek ara neɛqel d akken tella takawt neɣ yella uɣurar-agi n ṛṛuḥ i tudert-nneɣ. Amek ara neɛqel aɣurar-agi i tudert-nneɣ? Lḥaǧa tamezwarut, ay atmaten, taysetmatin, ad tafeḍ iwɛer fell-ak wakken ad tẓalleḍ. La prière, elle devient difficile. Akka, di teswiɛt n uɣurar, même taẓallit, ur tettẓallaḍ ara. Ad tafeḍ taẓallit tejbed akk iman-ik, ur tezmireḍ ara, même ẓẓayeḍ, même taẓallit i wakken ad teẓẓalleḍ. Donc, mi ara d-tafeḍ la prière, elle est difficile, yuɛer-ak i wakken ad teẓẓalleḍ, ur tezmireḍ ara, même pas tqerrbeḍ akka ɣer Sidi Ṛebbi. Donc, dinna, c'est des signes d akken yella uɣurar n ṛṛuḥ i tudert-inek. Deg uɣurar, ay atmaten, taysetmatin, am akkenni ur tettḥussuḍ ara, mi ara tiliḍ deg uɣurar, akka n ṛṛuḥ, ur tettḥussuḍ ara même la présence de Dieu. Ad tḥesseḍ am akkenni Ur ẓriɣ ara ma des fois s-tiniḍ même yeǧǧa-k Ṛebbi. Akka, acḥal d imdanen akka d-iɛeddi aɣurar i tudert-ines tiswiɛin, am akken di ttexmam-inek, ad tḥasseḍ même daxel-ik am akken yeǧǧa-k Ṛebbi. Akka, d aḥulfu. Ad tḥasseḍ même tu es abandonné. Mi di tidet, Ṛebbi yella di teswiɛt-nni-inek. Akka, ur tettḥassaḍ ara même la présence de Dieu. Akka, axaṭer Ṛebbi mi ara k-yawi aɣurar, ad yejbed même la présence-ines, même tiltin-is. Akka ad k-yeǧǧ, akka am akken weḥd-k di teswiɛt-nni-inek. Ad k-teḥres teswiɛt-nni, ad teqqimeḍ weḥd-k, ad d-tafeḍ iman-ik gar-ak d yiman-ik. Ad tḥasseḍ akka, tu ne ressens plus la présence de Dieu. Ad tḥasseḍ un découragement. Akka, facal, facal d ɛeggu. Ad tḥasseḍ la solitude, akka, am akken deg yiman-ik kan weḥd-k i teqqimeḍ, am akken ulac wi yellan ɣer tama-inek. Akka, am akken imdanen ǧǧan-k, c'est dans la solitude. Ad tḥasseḍ, yezmer ad k-ikcem ccek. Deg uɣurar, ay atmaten taysetmatin, yezmer ma ad d-idireḍ taswiɛt n uɣurar, yezmer ma ad tcakteḍ di tezmert n Ṛebbi, ad tcakteḍ. Sinon, anda-k, a Ṛebbi, anda di teswiɛt-agi, teǧǧiḍ-iyi? Donc, d aɣurar, c'est des signes d akken yella uɣurar di tudert-inek. Meɛna ḥader, ḥader a gma, ḥader a wetma. Ḥader ad tettuḍ d akken Sidi Ṛebbi, xas akken d aɣurar i tudert-ik, xas akken-nni Sidi Ṛebbi ahat yessusem, mais Sidi Ṛebbi yella. Il est toujours présent, yettmaqal-d taswiɛt-nni-inek. Meɛna yebɣa, iɛemmed-itt, yebɣa ad k-yesɣer. Xas ur s-tḥusseḍ ara, xas ur tḥulfaḍ ara akka uḥulfu-nni belli yella Ṛebbi yid-k, yeẓẓar d akken d tidet yettmaqal-d taswiɛt-nni-inek. Dieu est là, akka il te regarde, yettwali-d taswiɛt-nni-inek. Di Zabur wis 91, taṣeddart-is 15, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Je serai avec toi dans la détresse." Iqqar-d Sidi Ṛebbi: "Ad iliɣ yid-k di teswiɛt-nni n ccedda." Ɛni tɣileḍ Ṛebbi ad k-yeǧǧ neɣ ad kem-yeǧǧ? C'est vrai, yezmer ad yili tsusmi n Ṛebbi, yessusem un temps, mais ma iɛemmed-it Sidi Ṛebbi d taswiɛt kan. Mais Ṛebbi ur k-yettaǧǧa ara. Ṛebbi ad k-d-iheggi tawafɣa, Ṛebbi ur yebɣi ara liḥala-nni-inek. Certainement, yebɣa ad tuɣaleḍ ɣur-s, ad k-id-ijbed ɣur-s. Mi ara k-iḥerṣ akkenni teswiɛt-nni-inek, ad d-tafeḍ leḥyuḍ akk ḥerṣen-k, lexṣaṣ di mkul tama, d acu ara txedmeḍ ad tezziḍ, obligé ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ad k-yeṭṭef ufus-is. I mi ara tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad d-tuɣal dɣa ad d-ibdu, ad d-tuɣal la relation, ad d-yuɣal lɛilaqa-nni i tesruḥeḍ akken d Sidi Ṛebbi, ad d-tuɣal tẓallit-nni. Cfiɣ ay atmaten taysetmatin, ddreɣ-d yiwet n teswiɛt, c'est un témoignage ara wen-d-fkeɣ, en 2000, je me souviens, 2005. Di 2005, akken kan i xeḍbeɣ tameṭṭut-iw Anissa, donc lliɣ cfiɣ, lliɣ d amasiḥi, umneɣ, umbeɛd akka si kra n lweqt, ttruḥuɣ ɣer l'église, mais sufella kan, ccɣel, tikwal beddeɣ, tikwal akka, vraiment, sɛiɣ ara, je suis pas stable spirituellement. Akka, ẓam, mi ara tidireḍ akka liman, tikwal yettidir umasiḥi les premiers temps, tikwal tettwaliḍ s tmusni-inek, tikwal txuṣṣeḍ, txuṣṣeḍ akka deg unnerni, txuṣṣeḍ ahat di tikli-inek ur tqɛid ara. Cfiɣ akka tedduɣ deg ubrid, c'était le nouvel an, d aseggas ajdid. Umbeɛd qqimeɣ akka d umeddakel-iw, donc d imeslem, donc nleḥḥu, d ameddakel-iw si temẓi, akken i nettɣima, akken i d-nekker. Nettqeṣṣir, nruḥ-d à pied ass-nni, nruḥ-d f uḍar. Je me souviens, c'était le nouvel an, deg uxxam nhegga i wakken nexdem le réveillon, akka aseggas ajdid, ad t-nfiti, nhegga akk, newwi-d agaṭu. Donc, i wakken tameddit-nni, ad t-ncélébrer en famille, tout ça. Nekkini imir xeḍbeɣ, nɛawen-id Anissa, lliɣ di tilifun, ttmeslayeɣ yid-s, akken kan i kupiɣ, tedduɣ deg ubrid, nruḥ-d f uḍar, c'était une belle journée. Nniɣ-as i umeddakel-agi-inu, ass-agi ur nettaṭṭaf ara, ur nleḥḥu ara deg ufurgu, imir d les fourgons, ur sɛiɣ ara takeṛṛust. Nteddu-d deg ubrid, cwiṭ acemma kan, tekcem-d, sliɣ i ṣṣut tkeṛṛust, 80 kilomètres à l'heure, tekcem-d s deffir-i, imi d-zziɣ tamuɣli-w ar deffir, ufiɣ-d takeṛṛust-nni tekcem-d, tewwet-iyi ɣer uḍar, donc telḥeq-iyi-d tkeṛṛust-nni, tewwet-iyi, donc tezzuɣer-iyi seg ubrid. Imi ɣliɣ ɣer lqaɛa, teskerker-iyi di lqaɛa, ufiɣ-d aqejjir-iw azelmaḍ yefteḥ, akka yeldi, ffɣen-d iɣsan, akka-gini iquccem, idammen. J'avais une plaie ouverte, akka tteffɣen-d idammen, qqimeɣ di lqaɛa, donc ur fhimeɣ ara taswiɛt-nni. C'était un accident, vraiment, wwḍen-d après imdanen i yi-refden en urgence, wwin-iyi la polyclinique. La polyclinique, imi wwin dinna i la région-nneɣ, ṭṭebbat-nni, les infirmiers-nni, zemren ad qerben tellement walan iɣsan-nni, yeqqim-d kan uclim-nni aneggaru neɣ la peau-nni taneggarut, d iẓuran kan, aḍar-iw akkagi yettbalansi, c'est-à-dire on dirait mačči inu. Donc, umbeɛd ufiɣ-d iman-iw ruḥeɣ ɣer l'hôpital, et xedmeɣ l'opération, xedmen-iyi une opération à minuit, donc ufiɣ yiwen ixdem l'opération, d le bus i t-yewten, 12 les chirurgies i yexdem, akka, donc, di le corps-ines merra, c'est un bus i t-yewten. Donc, qqimen xedmen-as 12 les chirurgies neɣ 12 les opérations. Donc, le bloc opératoire deg mi yewweḍ ɣef 3 n tmeddit, ɣer dinna Tizi Wezzu, ur d-yeffiɣ ara alammi d 12 n yiḍ. Le bloc opératoire, imi d-yeffeɣ, kecmeɣ nekkini, donc j'ai été opéré, donc ufiɣ-d iman-iw sɛiɣ tlata les fractures akka di tibya-inu, aḍar-iw iquccem. Aṭas n yimdanen i s-yennan belli ur ttɛawadeɣ ara ad lḥuɣ, c'est vrai, c'était vraiment d lehlak, d taswiɛt i d-yeɣlin fell-i, i ur fhimeɣ ara di teswiɛt-nni. Mi amnet-iyi ay atmaten taysetmatin. Taswiɛt-nni tella-yi d lbaraka, umbeɛd. D acu yeḍran? Imi taswiɛt-nni i d-yeḍran l'accident-nni, d ayen i yewwin ay atmaten taysetmatin, am akken di dqiqa sneqdeɣ akk tudert-iw. Di dqiqa yeḍra-d un déclic i tudert-inu, l'accident-nni i d-yeḍran akka, umbeɛd après Sidi Ṛebbi 6 mois kkreɣ, aṭas d'ailleurs i wehmen, uɣaleɣ leḥḥuɣ ɣef uḍar-iw, tekkes, ur d-iqqim ara lɛib, ḥliɣ akka, Sidi Ṛebbi yessufeɣ-iyi-d si lehlak-nni. I lehlak-nni ay atmaten taysetmatin, yefka-yi afud. Uɣaleɣ mačči akken i lliɣ, uɣaleɣ même di liman-inu, réviseɣ akk tudert-inu, d tinna i iceɛlen un déclic akka di liman. D'ailleurs, deg wass-nni, di tyita-nni, uɣaleɣ beddeɣ, ttruḥuɣ ɣer l'église, uɣaleɣ qeɛdeɣ tikli-inu, uɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi. I twalam di tiswiɛin uɣurar, neɣ lehlakat, neɣ tiswiɛin i d-nettidir ay atmaten taysetmatin, ttilint-aɣ d lbaraka. Akka ttuɣalent-aɣ d lbaraka. D ayen ad d-nwali lfakya akka n uɣurar. Donc, ur ttwali ara aɣurar, yezmer ad tettidireḍ d aɣurar, neɣ rien ne va dans ta vie, neɣ am akken ɣelqent tewwura, neɣ yezmer d lehlak, yezmer d taswiɛt n ccedda i tettidireḍ. Mais s deffir uɣurar-nni, certainement, yebɣa Sidi Ṛebbi, yebɣa ad t-id-temmagreḍ, yebɣa ad tettekleḍ fell-as. Mais ad d-nwali, tella wayen yelhan deg uɣurar-nni, mi ara iɛemmed Sidi Ṛebbi ad d-tidireḍ. Donc, Lmasiḥ, imi iruḥ ɣer uɣurar, iɛedda-d deg uɣurar, yettwajerreb, iɛedda, cciṭan ijerreb-it, meɛna imi d-yeffeɣ seg uɣurar, yeffeɣ-d vainqueur, yeffeɣ-d s tezmert tameqqrant. Aɣurar, dima ay atmaten taysetmatin, mi ara d-neffeɣ seg-s, Ṛebbi ad d-iger afus-is, axaṭer tuḥwaǧ-itt, d ayen ara ɣ-ijebden ad nuɣal ɣur-s. Imi ara nuɣal ɣur-s, ad d-tuɣal wassaɣ-nni, Sidi Ṛebbi, ad d-tuɣal lɛilaqa-nni. Donc, tella lfakya. Yella wayen yelhan deg uɣurar, d ayen ad d-nwali le fruit du désert. Ad d-nwali tura le fruit, neɣ d acu d-yettawi le fruit, neɣ lfakya n uɣurar. Lḥaǧa tamezwarut, ay atmaten taysetmatin, tettawi-d l'humilité, annuz. Aɣurar, asmi ara d-tidireḍ akka taswiɛt n ṣṣeḥra neɣ aɣurar di tudert-inek, d ayen ara k-yawin ad d-yuɣal wannuz. Axaṭer ad tuɣaleḍ ad terrẓeḍ, ad tuɣaleḍ ad teknuḍ, ad tṣubbeḍ iman-ik. Axaṭer ad tuɣaleḍ tḍeɛfeḍ, teḥwaǧeḍ. Acḥal d imdanen akka jehlen, akka i wen-d-nniɣ akka, xeddmen lbaṭel, xeddmen akka tikli-nsen cwiya kan, umbeɛd mi ara d-idir aɣurar di tudert-ines lehlak, dɣa ad tafeḍ yers-d. Donc ad yuɣal, ad tili l'humilité, ad tafeḍ yettqadar imdanen, lehlak-nni ad t-yawi, ad yuɣal ad yesɛu l'humilité. Donc l'humilité, ma ad d-tidireḍ akka taswiɛt n uɣurar, ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, umbeɛd ad tuɣaleḍ ad d-yekcem wannuz akka ar tudert-ik. Sidi Ṛebbi ad yekkes akk l'orgueil-nni neɣ zzux yellan di tudert-inek. Dinna ara d-nerr d akken Sidi Ṛebbi, mebla Sidi Ṛebbi ulac acu nezmer ad nexdem. D ulac ay nella, d anect-nni ara k-yawin aɣurar, ara k-yawin ad d-terreḍ s lexbar d akken d ulac, tu n'es rien devant Dieu. Akka, d tinna i l'humilité. Akka, umbeɛd ad tanzeḍ. Umbeɛd ad s-tanzeḍ i Sidi Ṛebbi. Axaṭer ayen yeṭṭef-ik ufus, d netta kan i tesɛiḍ. Ulac anda ara terreḍ. Donc, d anect-nni ara d-yuɣalen. Donc, le fruit de l'humilité, d acu i d-yettawi, le fruit de désert spirituel, yettawi-d l'humilité. Akka, lfakya n ṛṛuḥ, aɣurar n ṛṛuḥ yettawi-d l'humilité. Ad tuɣaleḍ d amdan yettanzen. Ad tuɣaleḍ tettanzeḍ, axaṭer akken tunzeḍ i Sidi Ṛebbi, axaṭer tqudreḍ, axaṭer tuḥwaǧeḍ. Lḥaǧa nniḍen, ay atmaten taysetmatin, yettawi-d diɣen la maturité spirituelle. Aɣurar di ṛṛuḥ, mi ara t-id-tidireḍ, umbeɛd d acu d iswi n Sidi Ṛebbi, yebɣa ad tesɛuḍ la maturité spirituelle. Ad tegmuḍ di ṛṛuḥ. Acḥal tikkal ur nesɛi ara, ur nemmid ara, neɣ ur negmi ara di ṛṛuḥ, mi Sidi Ṛebbi mi ara iɛemmed ad d-tidireḍ aɣurar, di teswiɛt-nni uɣurar, umbeɛd Sidi Ṛebbi ad k-yesselmed lumuṛ, ad k-yesnerni, ad k-yesseǧhed, ad k-yfortifier. Dɣa ad tuɣaleḍ akka, ad tesɛuḍ la maturité spirituelle, ad tuɣaleḍ temmdeḍ, ad tuɣaleḍ akka, la sécheresse-nni n liman ad yuɣal d tazmert, ad yuɣal d lǧehd. Kullec ad k-yuɣal d ḍɛafa-nni i tesɛiḍ akken ad k-tuɣal d lǧehd. Ad tuɣaleḍ solide, ad tuɣaleḍ treṣṣaḍ. Les caractères-nni yellan deg-k ad ruḥen, dɣa ad d-kecmen les caractères n Sidi Ṛebbi, ṣṣifat-nni n Lmasiḥ. Ahat telliḍ zik ur tesɛiḍ ara ṛṛeḥma, dɣa ad tuɣaleḍ ad terḥimeḍ imdanen. Ahat zik ur tettḥunnuḍ ara, dɣa ad tuɣaleḍ ad tḥunneḍ. Akka, même les caractéristiques, ṣṣifat-nni n Sidi Ṛebbi ad d-urgent deg-k. Axaṭer d taswiɛt-nni i k-ibeddlen. Ad naf iman-nneɣ nbeddel. Akka, aɣurar neɣ taswiɛt-nni iweɛṛen i tudert-ik, d tin ara k-ibeddlen, d tin ara k-yawin akka ad tesɛuḍ, ad tiliḍ solide, ad tiliḍ tesɛiḍ la maturité akka spirituelle i tudert-ik, ad temmdeḍ. Akka, d tin imi neqqar la maturité spirituelle. Lḥaǧa nniḍen, ay atmaten taysetmatin, lḥaǧa nniḍen, ay atmaten taysetmatin, le fruit, gar lfakya i d-ittili, i d-ittawi uɣurar i tudert-nneɣ, ay atmaten taysetmatin, ma iɛemmed-it Sidi Ṛebbi, ad tuɣaleḍ, ad d-uɣal wassaɣ akked Sidi Ṛebbi. La relation-nni-inek yellan zik, akken i wen-t-id-fkiɣ, fkiɣ-awen-d ccahada, zik la relation-inu teǧhid ara, asmi i d-yeḍra l'accident-nni, d tin i d-yerran, l'accident-nni i d-yerran ɣer Sidi Ṛebbi, d tin i d-ijebden akteṛ, akteṛ, ad nadiɣ udem n Sidi Ṛebbi, ad engagiɣ avec lui, ad engagiɣ yid-s akteṛ u akteṛ. Et l'intimité ad d-tuɣal, akka, zemḥal, zik ur tettẓallaḍ ara, dɣa taswiɛt n uɣurar, parce que tuḥwaǧeḍ Sidi Ṛebbi, tuḥwaǧeḍ di lexṣaṣ i telliḍ, ahat di lehlak. D acu ara k-yawin, ma trumarkim, amdan mi ara d-yidir akka di lexṣaṣ, neɣ deg uṣurdi, neɣ deg waṭṭan, ad tafeḍ yettẓalla. Parce que yuḥwaǧ. Donc ad d-tuɣal la relation, l'intimité, ad d-tuɣal assaɣ-nni igezmen akken d Sidi Ṛebbi. Ahat zik ur teɣɣareḍ ara, ad tuɣaleḍ ad teɣreḍ, zik ur tettruḥuḍ ara à l'église, ad truḥeḍ à l'église. Donc ad d-tafeḍ iman-ik de plus en plus, akka ad tili une grande intimité avec le Seigneur. D wagi i d l'objectif neɣ lfakya n uɣurar n ṛṛuḥ. Akka, gar les objectifs i yebɣa Sidi Ṛebbi, mi ara d-tɛeddiḍ deg uɣurar, i wakken umbeɛd, akka, ad k-yesselmed ad tuɣaleḍ ɣur-s, ad tuɣal d-uɣal l'intimité-nni igezmen, akka, la relation-nni igezmen akked-s, akked-k. Akka ad tt-id-yerr Sidi Ṛebbi. Mi ara d-teffɣeḍ seg uɣurar, a gma neɣ a wetma, ad tissineḍ Sidi Ṛebbi s tidet, ad t-id-temmagreḍ. Yub, tessnem akk taqsiṭ, llan wid i s-iqqaren akka Sidna Yub, Job. Yub idder-d akka lehlak i tudert-ines, idder-d aɣurar. Akka Yub, akken teẓram, cci-ines iruḥ, dderya-ines iruḥ, dderya, yenger uxxam-is, akka yuɣal même lǧessa-ines, lehlakat, akka, iɛedda-d di teswiɛt d aɣurar i tudert-ines di ṛṛuḥ, d tiswiɛin iweɛren. Mais d acu yenna di Job 42, verset 5, i tseddart ɣer taggara, Yub acu i yenna i Sidi Ṛebbi? Yenna-yas: "Mon oreille avait entendu parler de toi." Sliɣ akka s umeẓẓuɣ-iw yes-k a Sidi Ṛebbi. Ini-as, mais maintenant, mon œil t'a vu. Meɛna tura, ini-as, zik selleɣ s imeẓẓuɣ-iw, s umeẓẓuɣ-iw i sliɣ yes-k a Sidi Ṛebbi, sliɣ yes-k a Sidi Ṛebbi. Mi tura, walant-k wallen-iw. Twalam ay atmaten? Tikwal, mi ara d-tɛeddiḍ aɣurar, neɣ taswiɛt iweɛren, neɣ lehlak, neɣ lexṣaṣ, les situations i d-tettidireḍ akka weɛrit, aɣurar-nni ad k-yawi ad tissineḍ Sidi Ṛebbi. Mačči kan tessiḍ-as s umeẓẓuɣ-ik, ahat hedṛen-ak-id fell-as, neɣ tessneḍ s l'intelligence-ines, s l'intelligence-inek, meɛna ad tuɣaleḍ ad tissineḍ udem ar wudem, ad t-id-temmagreḍ. Dinna i d-nettmagar ay atmaten tisetmatin. Dinna i nettissin Sidi Ṛebbi. Dinna ara nwali Sidi Ṛebbi. Yenna-yas Job, yenna-yas, zik selleɣ yes-k kan. D timesliwt i selleɣ. Yenna-yas, meɛna tura, Sidi Ṛebbi, walant-k wallen-iw. Walaɣ lecɣal-ik. Walaɣ d acu txedmeḍ di lḥayat-iw. Walaɣ d acu tbeddleḍ i tudert-iw. Axaṭer ma k-id-iɛedda akken teswiɛt-nni, umbeɛd Sidi Ṛebbi mi ara k-id-issufeɣ liḥala-nni, ad twaliḍ lmuɛǧiza i tudert-inek, dɣa ad twaliḍ afus n Ṛebbi, ad twaliḍ tazmert n Ṛebbi. Dɣa s-tiniḍ, zik selleɣ yes-k, Sidi Ṛebbi, mi tura walaɣ-k, walaɣ tazmert-ik. Amin. Lḥaǧa nniḍen tura ad d-nwali ay atmaten tisetmatin. Amek ara tzegreḍ i uɣurar-agi? Nniɣ-d aɣurar, c'est pas une fatalité, c'est pas un péché, neɣ c'est pas, ad d-tiniḍ, mačči yebɣa Sidi Ṛebbi ad neqqim deg uɣurar-nni. Certainement, ma iɛedda, iɛemmed-it Sidi Ṛebbi, iqeddacen akk n Ṛebbi ddren-t-id uɣurar-agi, aɣurar n ṛṛuḥ. Yebɣa certainement Sidi Ṛebbi, yesɛa un objectif. Yebɣa ara ad teqqimeḍ dinna. Mi tura Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-id-izger, ad d-tekkseḍ deg uɣurar-nni. Sidi Ṛebbi yewwi agdud n wat Isṛayil ar uɣurar, akka yewwi-ten ɣer le désert, mi yebɣa ara Sidi Ṛebbi ad qqimen din. Yebɣa ad ten-yawi à la terre, ar umkan i sen-ihegga Sidi Ṛebbi. Aɣurar-nni d amkan kan i wakken ad ten-yesɣer. D amkan kan anda ara ten-ibeddel, anda ara sen-d-ihḍer. Donc, aɣurar ay atmaten tisetmatin ma iɛemmed-it Sidi Ṛebbi, mačči axaṭer yebɣa ad neqqim din. Yebɣa ad ɣ-nezger akkin. Yella wacu i ɣ-ittrajun, yella wacu yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-ixdem yis-neɣ. Yella umḍiq i ɣ-ihegga. Amek ara d-ffɣeɣ? Comment traverser le désert spirituel? Amek ara zegreɣ? Amek ara zegreɣ i uɣurar-agi i tudert-inu n ṛṛuḥ? Akka, yella-d uɣurar i tudert-inu, mais amek ara s-zegreɣ? Yebɣa Sidi Ṛebbi ad s-tzegreḍ, mais amek? Amek ara tzegreḍ? Lḥaǧa tamezwarut, i wakken ad tzegreḍ aɣurar-agi-nni, tuḥwaǧeḍ i wakken ur tettkennideḍ ara ɣef iḥulfan-inek. A gma, a wetma, ur ttkennid ara, d acu, ur ttkennid ara, ur srusuy ara lettkal-ik ɣef iḥulfan-inek, d ayen i tettḥussuḍ, ɣef les émotions-inek. Xaṭer liman mačči ur tebni ara ɣef ayen i fi nettḥussu, meɛna ɣef ayen yebɣa Sidi Ṛebbi ad ɣ-t-id-yini. Il faut être attentif. Deg uɣurar i wakken ad tzegreḍ, tuḥwaǧeḍ ad tesleḍ i ṣṣut n Ṛebbi. Qqim d Ṛebbi, ini-as: "A Sidi Ṛebbi, d acu i tebɣiḍ? D acu i tebɣiḍ di teswiɛt-agi mi tt-tɛemdeḍ? D acu i tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, di lehlak-agi mi tɛemdeḍ? D acu i tebɣiḍ di lexṣaṣ-agi i ttidireɣ, a Sidi Ṛebbi, mi tɛemdeḍ?" Lli imeẓẓaɣ-ik, terǧuḍ Sidi Ṛebbi acu ara k-d-ihḍer. Donc c'est très important d'être à l'écoute de Dieu. I wakken ad tzegreḍ i uɣurar-agi, teḥwaǧeḍ ad tesleḍ, teḥwaǧeḍ ad tḥesseḍ d acu yebɣa Sidi Ṛebbi ad k-t-id-yini. Lḥaǧa nniḍen, ilaq ad tkemmleḍ taẓallit. Continue à prier. Xas iwɛer fell-ak, xas ur tesɛiḍ ara l'envie, xas ur tesɛiḍ ara lebɣi i wakken ad teẓẓalleḍ, xas ur tebɣiḍ ara, mi kemmel akka, ḥers iman-ik akka. Xas ẓẓayet tẓallit, mi ḥers iman-ik, degger iman-ik. Ili-k honnête avec le Seigneur, ini-as: "A Sidi Ṛebbi, hata, atta liḥala-inu. Sidi Ṛebbi, aql-i fecleɣ, même taẓallit ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ." Il faut être honnête, sneɣel-d akka ul-ik i Sidi Ṛebbi, ini-as: "Ur zmireɣ ara, aql-i fecleɣ, taẓallit ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ." Donc il faut être honnête avec le Seigneur. Ini-as d acu i tettḥussuḍ, ini-as-d liḥala-inek, ini-as-d facal-nni i tettidireḍ, ini-as: "Sidi Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ." Yewɛer-iyi ma ad ẓẓalleɣ ad qerrbeɣ ɣur-k. Taswiɛt-agi rẓaget, taswiɛt-agi ẓẓayet. Ma teẓẓayet, hḍer-as akka. Meɛna kemmel, xas ẓẓayet tẓallit-nni-inek, xas yewɛer ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, mi degger iman-ik. Toujours ur ḥebbes ara. Qerreb. Xas facal, qerreb ad tẓalleḍ. Jamais ad teqqimeḍ ur tettẓallaḍ ara. Ḥaǧa nniḍen, il faut méditer la parole de Dieu. Qqim, senqed deg wawal n Sidi Ṛebbi. Xẓer acu yella, acu yebɣa Sidi Ṛebbi ad k-t-id-yini deg wawal-is. Xas taswiɛt-inek tekkaw, xas taswiɛt-inek rẓaget. Ma truḥeḍ ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, c'est la manne du jour. Awal n Ṛebbi d lmakla n ṛṛuḥ. Sidi Ṛebbi yezmer ad k-d-ihḍer i teswiɛt-nni-inek. Sidi Ṛebbi yezmer ad k-d-imeslay. Tqerrbeḍ, ruḥ ṭṭef awal n Ṛebbi, xas taswiɛt-nni-inek ḥercawet, mi qerreb ad tmiditiḍ awal n Ṛebbi. Ini-as: Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad yi-d-thedreḍ deg wawal-ik. Ɣer awal, ɣer tiseddarin n wawal n Ṛebbi. Et Dieu, certainement, va te parler. Akka, à travers sa parole. Lḥaǧa nniḍen, ili-k d imekdi, ad tiliḍ fidèle. Akka, deg wanda, deg unejmuɛ-nnek. Ma yella tesɛiḍ akka anejmuɛ, acḥal d irgazen d tlawin, ad tafeḍ ttidiren tiswiɛin. Mi ara d-tidireḍ tiswiɛin iweɛren, mačči d aḍerref ara tḍerrfeḍ iman-ik, ad tjebdeḍ iman-ik ɣef l'église. Tfecleḍ, teɛyiḍ. Au contraire, dinna i tuḥwaǧeḍ l'église, dinna i tuḥwaǧeḍ gma-k, dinna i tuḥwaǧeḍ wetma-k. Donc, ili-k fidèle, ur ttaǧǧa ara inejmuɛen-inek, ne t'isole pas. Acḥal n tikkal tḍerru-yaɣ akka am texsi-nni yellan daxel n tqeḍɛit, dɣa ad nidir tiswiɛin akka ɣurar neɣ lexṣaṣ di tudert-nneɣ, dɣa ad tafeḍ tixsi-nni ad tḍerref iman-is, imi ara truḥ ad tḍerref iman-is axaṭer tefcel teɛya, i dinna ad tt-yečč wuccen. Di teswiɛt-nni n ɣurar n ṛṛuḥ i tettidireḍ, ur ttaǧǧa ara iman-ik ad teqqimeḍ di takawt-nni, ur ttaǧǧa ara ad k-yečč wuccen, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad iprofiti, ad isserwet yes-k. Meɛna tuḥwaǧeḍ akka, ur jebbed ara iman-ik ɣef unejmuɛ-nni-inek, ur jebbed ara iman-ik ɣef l'église, mi tuḥwaǧeḍ ad teqqimeḍ ɣer waytma-k, axaṭer aytma-k, ils vont t'encourager, ad k-ɛiwnen, ils vont te soutenir. Akka ad ẓẓallen yid-k, ad k-fken afud, ad k-fken tazmert. Tuḥwaǧeḍ akka, ur ttɛzal ara iman-ik ɣef aytma-k d yessetma-k. Lḥaǧa nniḍen, ay aytmaten tisetmatin, iwakken ad d-teffɣeḍ seg uɣurar, ilha ad d-temmektiḍ. Ilha ad d-tesmektiḍ iman-ik lewɛud n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer, ay aytmaten, Sidi Ṛebbi, Dieu a des bonnes promesses pour chacun de nous. Ṛebbi ihegga-yaɣ-d des bonnes promesses. Ṛebbi yesɛa une promesse i tudert-ik, i tudert-im. Mmekti-d, mmekti-d les promesses, lewɛud n Sidi Ṛebbi. Abeɛḍ n wussan ad d-nehḍer ɣef lewɛud n Sidi Ṛebbi i tudert-nneɣ. Ṛebbi ihegga-yaɣ aṭas n lewɛud, ama di lqaɛa, ama deg igenni. Ad tent-id-nwali umbeɛd ass nniḍen, ad d-nefreq ɣef lewɛud n Sidi Ṛebbi neɣ les promesses de Dieu pour chacun de nous en tant que royaume. Akka, ihegga-yaɣ-tent Sidi Ṛebbi, uḥwaǧeɣ kan ad tent-id-ṭṭfeɣ. Donc, Ṛebbi, mmekti-d d acu i d les promesses n Sidi Ṛebbi, lewɛud n Sidi Ṛebbi i tudert-ik. D tinna i d la boussole, neɣ d tinna i d tama anda ara terreḍ. Akka, ma yella yeɛreq-ak ubrid, sexdamen akka yemdanen la boussole. La boussole-agi, ccɣel d yiwet akken n lḥila, anda tebɣiḍ ad d-tafeḍ le nord, neɣ le sud, neɣ l'est, neɣ l'ouest, tebɣiḍ ad terreḍ akkagi, dima la boussole ad tesxedmeḍ, ad teẓreḍ anda ara terreḍ. Donc, ma iruḥ-ak lewhi, teḥwaǧeḍ la boussole. La boussole, c'est les promesses de Dieu. Lewɛud n Sidi Ṛebbi, d tinna ara k-yerren, ad k-id-yerren ar ubrid, i wakken ur tetteffɣeḍ ara, ur tettɣimiḍ ara di liḥala-nni, le désert-nni spirituel. Lḥaǧa, aytmaten, taysetmatin nniḍen, ḥaǧa nniḍen i tuḥwaǧeḍ deg uɣurar, mi ara d-tidireḍ aɣurar, d ttuba. Tuḥwaǧeḍ la repentance. Mi ara d-tidireḍ akka aɣurar n ṛṛuḥ i tudert-inek, d taswiɛt ad tḍelbeḍ leɛfu i Sidi Ṛebbi. Certainement, yella wanda tesxeṣreḍ, certainement txuṣṣeḍ. Ini-as i Sidi Ṛebbi, ɛfu-yi, semmeḥ-iyi. Sagi, l'église tettidir aɣurar, des temps ɣelqent akk tewwura ɣef tmezgida, tuḥwaǧ l'église ad tuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, ad tessuter leɛfu. Ma yella anda tessexṣar, ma yella iqeddacen anda sxeṣren, ma yella waytmaten anda sxeṣren, Personne n'est à l'abri, ay atmaten tiyessetmatin. Di tudert-nneɣ n yal ass, neḥwaǧ ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Aɣurar mi ara t-id-nidir, ilaq ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, ilaq ad ntub. Sidi Ṛebbi, d acu? Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi, anda ɣelṭeɣ, anda ccḍeɣ. Akken s-yenna Dawed i Sidi Ṛebbi: a Sidi Ṛebbi, ssenqed ul-iw, wali-d anda zelgeɣ, wali-d anda ffɣeɣ lebɣi-inek, wali a Sidi Ṛebbi anda yecceḍ uḍar-iw. Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad yi-tessekneḍ. Ma yella ur teẓriḍ ara, neɣ ma yella ur teẓriḍ anda teɣliḍ, suter Sidi Ṛebbi ad k-d-yessken, ad k-d-ibeggen. D tin imi qqaren ttuba. C'est très important deg uɣurar ad d-yili la repentance, ad d-yili ttuba. Tura ad nwali, ay atmaten tiyessetmatin, nwala-d le fruit, tura ad nwali le but, neɣ iswi n uɣurar i tudert-nneɣ. D acu i d iswi n uɣurar i tudert-nneɣ? Iswi n Sidi Ṛebbi, c'est de nous préparer pour une nouvelle saison. Nniɣ-t-id, iswi n uɣurar, ay atmaten tiyessetmatin, mačči i wakken Sidi Ṛebbi ad yeǧǧ liḥala-nneɣ dinna, mačči i wakken ad ɣ-yeǧǧ Sidi Ṛebbi ad nessufri dinna, meɛna yebɣa ad ɣ-itransformi, yebɣa ad ɣ-ibeddel Sidi Ṛebbi. Axaṭer umbeɛd aɣurar tella la promesse. Agdud n wat Isṛayil yebɣa ad s-yekkes Sidi Ṛebbi, yekkes-as l'Égypte. L'Égypte, nniɣ-t-id, tettmettil tudert akka berra n Sidi Ṛebbi. Akka dinna llan lmeṣnuɛat, llan iṛebbiten nniḍen. Donc, d tudert mebla Sidi Ṛebbi. C'est l'Égypte. D tudert d le monde. Tettmettil le péché. Yessukkes-iten-id, yekkes-asen, akka, ugdud n At Isṛayil, yekkes-as Sidi Ṛebbi Maṣer. Yekkes-as-tt, yessufeɣ-it-id syenna. Meɛna anda t-yewwi? Iruḥ ɣer uɣurar. Imi t-yewwi ɣer uɣurar, yebɣa ad s-d-ihḍer, yebɣa ad t-ibeddel. Acḥal n tikkal Sidi Ṛebbi ḍerrun-asen-d lumuṛ dinna, Sidi Ṛebbi ad ten-yesɣaray. Akka d Musa, xemmen aɛejmi, ɣlin, uɣalen ɣer Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad iwali akk liḥala-nsen, akka yessenqed-iten, d agdud, uɣalen-d ɣer Sidi Ṛebbi, anda s-yenna Musa, heggit, ad nuɣal, akka ilaq ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, ilaq. Agdud, mi ara yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, aɣurar-nni d taswiɛt ad k-yawin i wakken ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, i deffir uɣurar-nni, umbeɛd ur yebɣi ara Sidi Ṛebbi, ur ten-yeǧǧi ara. Sidi Ṛebbi yebɣa, xas akken kra mmuten deg uɣurar-nni, wagi tura ad nwali la responsabilité-nneɣ, axaṭer zemreɣ ad qqimeɣ deg uɣurar, mais Ṛebbi ur d-issawel ara ad qqimeɣ deg uɣurar-nni n ṛṛuḥ. Xaṭer ma yella le but yewwi-yi Sidi Ṛebbi ar uɣurar-nni, c'est que yebɣa ad yi-d-ihḍer. Ma yella ihḍer-iyi-d, nniɣ-t-id, Sidi Ṛebbi yerra-d assaɣ-nni, yebɣa ad aɣ-yencourage, yebɣa ad aɣ-yesseǧhed, yebɣa ad nuɣal ɣer ɣur-s, yebɣa ad ntub. Umbeɛd ma yella ixdem akk annect-agi Sidi Ṛebbi, mazal-iyi nekkini ur ḥesseɣ ara, mazal-iyi sseɣreɣ ul-iw, ad qqimeɣ deg uɣurar-nni, ad mmteɣ deg uɣurar-nni. S lmeɛna-ines, akken i s-yeḍra i wegdud n wat Isṛayil, kra mmuten deg uneẓruf, ur kcimen ara la terre promise. Meɛna wid ituben, wid iqeɛden iman-nsen, ddan d Musa, ruḥen ɣer la terre promise. I Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara akka ad tiliḍ deg uɣurar, mais deffir uɣurar-nni yebɣa ad k-yawi ɣer la terre promise, yebɣa ad k-yawi ɣer la promesse. Xaṭer Sidi Ṛebbi ihegga-yaɣ une promesse i tudert-nneɣ. Lmasiḥ s yiman-is iɛedda-d deg uɣurar. Mais aɣurar-nni ur yeqqim ara din. Yenna-k Sidi Ṛebbi ijerreb-it, akka yewwi-t Ṛṛuḥ Lqudus ad t-ijerreb. Rebɛa tikkal ihḍer-as-id, yerra-yas s wawal n Ṛebbi, yenna-yas amdan, anda s-yenna ma d mmi-s n Ṛebbi, amer-as i uɣrum-agi, i wakken ad, i udɣaɣ-agi ad yuɣal d aɣrum, yelluẓ, donc yenna-yas amdan mačči s uɣrum ay yidir, yessuli-t ar lberǧ iwsawen, yenna-yas ma d mmi-s n Ṛebbi, ḍegger iman-ik, yura d lmalaykat ad ḥarbent fell-ak, donc d ajerreb. Akka yedder-d tlata tikkal anda yettwajerreb, akka yusa-d ar ɣur-s cciṭan, iɛedda-d deg uɣurar, mi yeqqim ara din Lmasiḥ deg uneẓruf-nni. Ad nwali umbeɛd mi d-iffeɣ deg uneẓruf, iffeɣ-d s tezmert d tameqqrant. Yebda leqdic. L'objectif, mi ara d-teffɣeḍ deg uneẓruf neɣ deg uɣurar-nni, iwakken ad s-tqedceḍ, iwakken ad k-yawi la gloire, ɣer ccan ameqqran. Donc, Lmasiḥ uqbel ad yekcem ɣer le désert, meɛna ur yeqqim ara di le désert-nni, yekcem umbeɛd di le ministère-ines, yebda leqdic-ines. Nekkini, ami d-ddreɣ taswiɛt-nni n uɣurar i tudert-inu, l'accident-nni i wen-d-ḥkiɣ, d taswiɛt-nni i d-issufɣen, umbeɛd deffir teswiɛt-nni, yewwi-yi Sidi Ṛebbi ɣer la gloire-is, yewwi-yi ɣer leqdic, yewwi-yi ɣer ccɣel ameqqran. Donc, Ṛebbi yebɣa ara ad teqqimeḍ deg uneẓruf-nni. Musa, yemmuger-d diɣen, yessen, akka, iruḥ ɣer uneẓruf. Iruḥ ɣer uneẓruf qbel. Akka, yesseɣr-it-id Sidi Ṛebbi i wakken ad t-iceggeɛ diɣen ar l'Égypte. Twalam, uqbel ad k-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, ad d-tɛeddiḍ deg uneẓruf. Bulus diɣen, uqbel ad iruḥ en Arabie, uqbel ad yuɣal d l'apôtre, iɛedda-d deg uneẓruf. Donc, le désert, ay atmaten taysetmatin, spirituel, neɣ ṣṣeḥra n ṛṛuḥ, ay atmaten taysetmatin, d tin i ɣ-yettheggi une nouvelle saison. Tettili la promesse ar zdat, deffir uɣurar-nni, deg wayen i ɣ-yettheggi Sidi Ṛebbi ɣer zdat, c'est une nouvelle saison. Donc, Ṛebbi yebɣa ara ad teqqimeḍ deg uɣurar-nni, yebɣa ad tezgareḍ akkinna. Amin. Donc voilà, bɣiɣ kan ad neqqim akka, ad nclôturer s tẓallit taneggarut. Akka bɣiɣ ad s-nini Sidi Ṛebbi, ahat yezmer lḥal, peut-être a gma, a wetma, yezmer lḥal tu traverses des moments très difficiles, ahat d aɣurar i tudert-inek. Ini-as i Sidi Ṛebbi, xas aql-i ttɛeddiɣ-d deg uneẓruf, meɛna a Sidi Ṛebbi, ttekleɣ fell-ak. Ɛiwen-iyi, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ɛiwen-iyi i wakken ur yetteffeɣ ara leɛqel. Ɛiwen-iyi i wakken ur yettruḥ ara liman-inu. A Baba Ṛebbi, ur bɣiɣ ara ad sruḥeɣ liman-inu. Ur bɣiɣ ara ad fecleɣ. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ am gdud wat Isṛayil i d-iddren aɣurar, meɛna mmuten. Sidi Ṛebbi, ini-as, vraiment, akka di teswiɛt, ma yella tettidireḍ aɣurar, gma neɣ wetma, ini-as, Sidi Ṛebbi, ssizdeg ul-iw. Ssizdeg ul-iw, wali-d liḥala n wul-iw, wali-d anda ɣliɣ, wali-d anda fecleɣ. Ssizdeg-iyi, ayen i twalaḍ, a Sidi Ṛebbi, ur k-neɛǧib ara, qceɛ-it i tudert-iw. Sidi Ṛebbi, sseǧhed-iyi. Fortifie-yi, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, sselmed-iyi i wakken ad k-ḥemmleɣ. Sselmed-iyi ad k-issineɣ, ad ẓreɣ d anwa-k. Mačči, a Sidi Ṛebbi, vraiment, ad k-sleɣ kan d timesliwt, mačči kan ad sleɣ yis-k, meɛna bɣiɣ di teswiɛt-nni n uɣurar-inu, Sidi Ṛebbi, ad k-walint wallen-iw, u ad waliɣ tazmert-ik. Sidi Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ad iyi-ḥrez. Ḥrez-iyi, ini-as a gma, ḥrez-iyi. Ḥrez-iyi ad iliɣ d imekdi. Di teswiɛt-nni ur k-xeddɛeɣ ara, di teswiɛt-nni ur k-nekkareɣ ara, ur sgermumudeɣ ara fell-ak. I bɣiɣ, a Sidi Ṛebbi, di teswiɛt-inu uɣurar, ad iliɣ transformé à ton image. Bɣiɣ ad k-cabiɣ, ad iliɣ ɣer ṣṣifa-inek, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Alléluia. Sidi Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef aytma d yessetma i iẓullen taẓallit-agi. Sidi Ṛebbi, certainement, gma neɣ wetma i d-ittidiren aɣurar di lḥayat-ines, di tudert-is. Certainement, a Baba Ṛebbi, ayen ur tɛemmdeḍ ara, ur d-iḍerru ara. Si tu as permis que mon frère et ma sœur traversent des moments difficiles, un désert spirituel dans sa vie, certainement tu as de bonnes promesses. Certainement, tu veux l'entrer dans un ministère, dans une gloire tameqqrant. Tebɣiḍ, Baba Ṛebbi, ad s-theggiḍ ayen ifazen. Sidi Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef aytmaten d taysetmatin qui traversent des moments très difficiles, qui traversent des déserts spirituels. Parle à leur cœur. Hḍer-asent. Awi-ten, a Baba Ṛebbi, ar ttuba. Jbed-iten akteṛ ma akteṛ ad k-issinen. Ar ɣur-k. Ama di tẓallit, ad n-uɣalen ar ɣur-k, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, anda necceḍ, anda neɣleḍ, semmeḥ-aɣ. Anda akken nesseḥzen, a Sidi Ṛebbi, anda ur nelli ara ɣer leḥsab-inek. Ɛfu-yaɣ, ay Ameɣlal. Alléluia, alléluia. Qqimet yid-neɣ, aytmaten, taysetmatin, ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ad d-neṭṭef kra les sujets de prière. Akka nekfa vraiment le message n wass-agi. Ma llan wid yeḥwaǧen taẓallit, ad nẓall, qqimet akked-neɣ. Alléluia, alléluia. I tikkelt nniḍen, akka aytmaten tiyessetmatin yuḥwaǧen, akka ad neṭṭef un temps n tẓallit, akka aṭas n waytmaten i ɣ-d-yettarun, donc wid yuḥwaǧen taẓallit, tzemrem ad ɣ-d-tarum, akka tzemrem ad ɣ-d-tarum, nezmer ad nẓall, akka f lmeḥwaǧat-nwen, akka ad neṭṭef un temps de prière, uqbel kulci, bɣiɣ akka ad nẓall, fkan-iyi-d un sujet, donc, de prière, donc bɣiɣ ad nẓall, donc, bɣiɣ ad nẓall, smeḥt-iyi, hop, teɣli twerqet-agi, parce que c'est des sujets de prière dagi. Alléluia, alléluia. Donc, ad nẓall ɣef tin mi qqaren Faḍma, akka, tameṭṭut n Ɛumar, donc Crifi Ɛumar, ttsellimen aṭas fell-ak, Dda Ɛumar. Donc, ttsellimen aṭas fell-ak, Crifi Ɛumar, donc ad nẓall Faḍma, donc Sidi Ṛebbi ad d-isers ḥellu, akka ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ɣef tudert-is. Ad nẓall daɣen aussi ɣef Ǧamal, akka Ɛisat, i wakken Sidi Ṛebbi daɣen ad d-iger afus-is, i wakken ad t-yesseḥlu, akka axaṭer numen d akken Sidi Ṛebbi d win yesseḥlayen, Yasuɛ Lmasiḥ d win yesseḥlayen. Akka ad nessali Faḍma, ad nessali Ǧamal, lɛerc n nniɛma n Sidi Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi d anezmar, ayen umi ur yezmir umdan, Sidi Ṛebbi yezmer-as, Yasuɛ Lmasiḥ yezmer-as. Baba Ṛebbi aḥnin, wwiɣ lehlak n Faḍma gar ifassen-ik, tameṭṭut n Ɛumar, Sidi Ṛebbi ɛzizen, sers-d afus-ik di lewqat-agi. Ameɣlal, Baba Ṛebbi aḥnin, tennaleḍ, Sidi Ṛebbi, lǧessa-ines, tennaleḍ ixemmimen-is. Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-yekksen, a Baba Ṛebbi, akka tittin-agi tettettu, neɣ ṛṛeḥ-agi tettruḥu deg-sent. Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, sseḥlu ɣef twacult-agi, a Baba Ṛebbi. Rẓiɣ kra n ddeɛwessu, kra n lqid, kra n lwert i d-ittekkan sɣur lejdud. A Baba Ṛebbi, ad terẓ tezmert-ines s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n tezmert n waṭṭan, kra n tezmert n lehlak, a Baba Ṛebbi, qecɛeɣ akk ddeɛwessu, kra n lwert yellan di twacult-agi. A Baba Ṛebbi, aṭas n lwert i yettilin akka deg yimdanen, i tudert-nsen, ɣef imenza, a Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ i wayen xedmen lejdud, i wayen xedmen imenza, a Sidi Ṛebbi. Qecɛeɣ, rẓiɣ akk ddeɛwessu i tudert n wetma Faḍma. Sidi Ṛebbi, ɣef lǧessa-ines s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ lqerḥ-nneɣ, tewwiḍ akk ddeɛwessut-nneɣ. I di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem-ik i s-id-nendeh, wakken tazmert-ik, ḥellu-inek ad yers ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef Ǧamal, wwiɣ-t-in gar ifassen-ik, wwiɣ lehlak-agi icemten di tudert-is. Sidi Ṛebbi, ar ɣur-k i nettɛenni. Sidi Ṛebbi, ayen umi ur yezmir umdan, keččini tzemreḍ-as. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in lehlak-agi. Sidi Ṛebbi, ad tqeccɛeḍ akk aṭṭan, lehlak i ṣṣeḥḥa-ines. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, umreɣ wakken akk kra n tezmert n waṭṭan, lehlak icemten di tudert-is ad yeffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad t-sanctifier, ad tessazdgeḍ lǧessa-ines, imi di leǧruḥ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, nufa ḥellu. Imi tewwiḍ lehlak-nneɣ, tewwiḍ lqerḥ-nneɣ, ddem lehlak n Ǧamal, lehlak n Faḍma, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, sers-d afus-ik. Au nom du Seigneur Jésus, ayen yellan d lkunṣir, ayen yellan d aṭṭan, a Baba Ṛebbi, ad yeffeɣ. Ayen yellan d amxelli, ayen yellan d, Sidi Ṛebbi, d la dépression, ad yeffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad rsen ɣef Faḍma, ɣef Ǧamal, ɣef ṣṣeḥḥa-nsen. Ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Donc, wid yeḥwaǧen taẓallit f lehna di twaculin, akka yefka-d Nouvelle Vie, nekk ssutureɣ taẓallit ɣef lehna i twacult-iw. Akka nẓall Sidi Ṛebbi, yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ, lehna ara wen-d-fkeɣ mačči am tin tettak ddunit. Akka neẓẓall ɣef lehna di twaculin, neẓẓall ɣef lehna di twacult n wetma-tneɣ i d-ifkan un sujet de prière. Baba Ṛebbi ɛzizen, sers-d lehna-inek, a Baba Ṛebbi, tu es le prince de paix. Que ta paix, Sidi Ṛebbi, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad tekcem tawacult-agi n wetma, ad tekcem kra n twacult i d-ittmaqalen di lewqat-agi, ttncewwalen, neɣ anda llan imenɣan, neɣ anda llan iɣeblan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ay agellid n talwit, ay ageldun n talwit, Ad d-tawiḍ lehna-inek i yexxamen yettwacewwlen, ad d-tawiḍ lehna-inek i tudert n weltma, lehna-inek a baba Ṛebbi ad teččar ama d ixemmimen, ad tḥerz ulawen-nsen. A baba Ṛebbi, d kečč ad tu vas restaurer, a Sidi Ṛebbi, ad d-tɛawdeḍ akk lebni i wayen yerrẓen, ad d-yili ssmaḥ, ad d-yili a baba Ṛebbi uqeɛɛed daxel n twaculin, ad d-twaliḍ a baba Ṛebbi tiwaculin-agi yettwacewwlen, a baba Ṛebbi, rẓiɣ akk tazmert n cciṭan, ayen akk yesserwet, ayen akk yellan d tawwurt yeldi uɛdaw daxel n twaculin-agi, anda yella ccwal, neɣ llan imenɣan, neɣ llan les conflits, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad ruḥen. Baba Ṛebbi, tu vas rétablir les relations brisées. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, toute relation qui est brisée, Sidi Ṛebbi ad d-tuɣal. Tu vas restaurer les relations entre homme et sa femme, entre les couples et leurs enfants, entre les parents, entre les frères et sœurs. Sidi Ṛebbi, i yemmaten, tibabatin, ibabaten, tiyemmatin, Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, les couples i yellan en difficulté, les couples i yettnaɣen, les couples yellan sɛan iɣeblan, di lewqat-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lehna-inek. Baba Ṛebbi, i d-ikkan akk lehnat yellan di ddunit, ad tekcem ixxamen, ad tekcem axxam n weltma, ixxamen yettwacewwlen di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Ali Oudahi, yenna-k, mon frère, je vous demande une prière pour, donc, il n'a pas précisé. Donc, yessuter taẓallit, akka neẓẓal, akka, même si que d-précise ara, mais Sidi Ṛebbi yeẓra. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Ɛli, baba Ṛebbi, lexṣaṣ-ines, d wayen i d-yessutur, Sidi Ṛebbi, d kečč i yeẓran. Le sujet de prière, ayen yeḥwaǧ, ayen Sidi Ṛebbi d-yessuter, Sidi Ṛebbi d anezmar ay telliḍ. Baba Ṛebbi, tu vas ouvrir les portes zdat-s. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik i wakken argaz-agi, ayen yellan d lexṣaṣ, ma yella lexṣaṣ deg uṣurdi, neɣ lexṣaṣ di ṣṣeḥḥa, neɣ di lexṣaṣ akken yebɣu yili-t, Baba Ṛebbi, tu vas combler leurs besoins. Tu vas ouvrir les portes, a Sidi Ṛebbi. Lli, Sidi Ṛebbi, leknuz-inek igenwan i tudert-is, i lḥayat-is. Je bénis mon frère au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Saliha Eli, yenna-k, priez pour moi et pour ma santé. Alléluia, nẓall ɣef la santé n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in wetma-tneɣ Saliḥa, Baba Ṛebbi d-ifkan un sujet de prière, twalaḍ a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi twalaḍ, Sidi Ṛebbi ṣṣeḥḥa n wetma-tneɣ, Baba Ṛebbi ɛzizen, ay Ameɣlal, rẓiɣ akk ṣṣeḥ yellan di lḥayat-ines, a Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, kečč i yeẓran lqerḥ-is, kečč i yeẓran leɛtab-is, kečč i yeẓran, Baba Ṛebbi, lexṣaṣ n wetma di ṣṣeḥḥa-ines. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in lǧetta-ines entre tes mains di lewqat-agi. Wwiɣ-tt-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek. Suliɣ-tt-in, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, di tẓallit. Ddukel d waytma d yessetma di lewqat-agi, ɣef liḥala, ɣef lehlak n wetma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, tu vas la visiter. Ayen d anezmar ay telliḍ, a Baba Ṛebbi, ceggeɛ-d awal-ik, ceggeɛ-d, Baba Ṛebbi, tazmert-ik, wakken ad tennal wetma-tneɣ di lewqat-agi. Ḥellu ad d-yers fell-as, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Tata Jojo, moi aussi je demande une prière pour que le Seigneur me restaure ma mémoire et mes facultés intellectuelles. Ṛebbi ad k-ibarek. Donc tesɛa ugur la mémoire-ines, akka tettettu. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Tata Jojo, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tu vas restaurer, ad d-tɛawdeḍ, a Baba Ṛebbi, la mémoire-ines, les facultés intellectuelles-ines, tamussni zdat-s, Sidi Ṛebbi, ayen s-iṛuḥen, ayen s-yuker weɛdaw, ayen s-iṛuḥen, Sidi Ṛebbi, ayen s-yečča ujṛad, Sidi Ṛebbi, kečč ad s-t-id-iɣermen i wetma-tneɣ. Tu vas restaurer akk la mémoire-ines. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ugur-agi tesɛa, Sidi Ṛebbi, di lḥayat-ines, Sidi Ṛebbi, de mémoire, tittin, tuttun i tettettu, a Sidi Ṛebbi, kečč ad tt-id-ismektin. Tu vas rafraîchir sa mémoire. Sidi Ṛebbi, ad tsuḍeḍ, Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik ɣef la mémoire-ines. Tu vas restaurer, tu vas guérir. Alléluia. Alléluia. Donc, Massi de Wisher, yenna-k, une prière pour ma femme, tugi ad tamen. Donc, a gma, donc, sɛu kan un témoignage lɛali, akka, ili-k un bon témoignage i tmeṭṭut-ik, ur ttili ara d argaz akka, vraiment, sɛu cchada ifazen, akken d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Tẓalla fell-as, akka, ur tt-ttqehhir ara ɣef lǧal, eǧǧ-itt, teǧǧeḍ, d taẓallit kan, ẓẓall kan, Sidi Ṛebbi, teǧǧeḍ ad ixdem ccɣel-is. Sidi Ṛebbi, newwi-n Kahina ger ifassen-ik, tameṭṭut n gma-tneɣ, ur numin ara. Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi, sennig kulci. Tu changes les cœurs. Sidi Ṛebbi, ul yellan d aẓru, ad yuɣal d tacriḥt. Ul ur nettḥuss ara. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi, l'intelligence i iɣumm weɛdaw, Sidi Ṛebbi, tudert-is. Sidi Ṛebbi, l'obscurité, leḥjab-agi, a Baba Ṛebbi, n ddin, n ṛṛuḥ i yellan i tudert-is, lḥayat-ines. Sidi Ṛebbi, kečč ad s-illin, kečč ad s-ikksen tidderɣelt di ṛṛuḥ, wakken ad twali lebɣi-inek, ad teɛqel lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, kečč ad tt-id-innalen, kečč ad ibeddlen ul-is, kečč ad s-d-isneɛten iman-ik, ad k-tissin, ad k-id-temmager, s txedmeḍ lmuɛǧiza i lḥayat-ines. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Khidar Tiguirin, priez pour Walid, le fils de mon frère, hospitalisé pour l'hospitalisation. Smeḥt-iyi. Donc, priez, inek ẓẓallet-d akka ɣef gma-s, neɣ mmi-s n gma-s i yellan hospitalisé, akka Walid i yellan di yesɛa l'opération akka deg Uqbu, ɣef l'opération ɣef le côlon-ines, akka Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is ɣef gma-s, ɣef mmi-s n gma-s, n gma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, nẓul-ak-in di lewqat-agi ɣef mmi-s n gma-s, a Sidi Ṛebbi, n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i yuḥwaǧen, a Sidi Ṛebbi, taẓallit i d-issutren di lewqat-agi. A Sidi Ṛebbi, tu vas le toucher, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ di l'hôpital, a Baba Ṛebbi, i yella, a Sidi Ṛebbi, yesɛa le côlon, a Baba Ṛebbi, deg Uqbu, a Baba Ṛebbi, tserseḍ afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef uqcic-agi, Walid. Mmi-s n gma-tneɣ yellan, mmi-s n gma-s n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, yellan di l'hôpital. Ay Ameɣlal, di lewqat-agi, nẓul-ak, ndukkel, nemxawa, a Sidi Ṛebbi, nessuturen tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, tu vas le toucher. Di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas toucher lǧessa-ines. Ad tennaleḍ, a Baba Ṛebbi, ad tesserɣeḍ akk lehlak-ines. A Baba Ṛebbi, le côlon i yesɛa, a Baba Ṛebbi, ad s-d-yuɣal. Ad s-d-yuɣal lǧehd, ad s-d-yuɣal ḥellu. A Baba Ṛebbi, ad tqeccɛeḍ, a Baba Ṛebbi, lehlak-agi di lḥayat-ines. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, alléluia, alléluia. Donc, llan wid i d-yettarun akka, donc, c'est pour ça, smeḥt-iyi, ahat, ttmaqaleɣ-d. Ok, parce que di lewqat-agi llan wid i ɣ-d-yettarun. Alléluia, alléluia, alléluia. Des messages, imuqleɣ aytmaten, llan wid i d-yettarun. Donc, Rachel si Bgayet, tenna-k ẓẓal-d ɣef twacult-iw, ɣef baba, ad tekkes ccedda, amin. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef twacult, ɣef baba-s n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi Rachel, Sidi Ṛebbi si Bgayet, a baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef twacult-is, a baba Ṛebbi ɛziz, ɣef ccedda, a baba Ṛebbi icudden, neɣ kra n teswiɛt i d-tettidir twacult-agi, a baba Ṛebbi ad yekfu leɛtab, ad yekfu lhemm, a baba Ṛebbi di twacult-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi ad d-tawiḍ ḥellu, ad d-tawiḍ tazmert, ad d-tawiḍ ṣṣeḥḥa, a Sidi Ṛebbi ad d-tawiḍ, a baba Ṛebbi la restauration, a baba Ṛebbi seǧhed, a baba Ṛebbi nnal baba-s, yemma-s, tawacult-agi n wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi Rachel, Sidi Ṛebbi, tu vas toucher, akka, a baba Ṛebbi, ayen yellan d leɛtab, ayen yellan d ccedda, ad truḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tawiḍ tifrat i ccedda-agi, a baba Ṛebbi, tettidir twacult-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Abbé, yenna-k, je demande une prière pour mon fils Gabriel, il est fatigué d'aller au collège. Merci d'avance, Malika. Tagi d wetma-tneɣ Malika, tesɛa mmi-s, tenna-k yeɛya, ur yebqi ara ad iruḥ ar lcollège. Ad nẓall Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad t-innal. Sidi Ṛebbi, vraiment, nnal mmi-s n gma-tneɣ, wetma-tneɣ, baba Ṛebbi yellan, vraiment, yettagi, Sidi Ṛebbi ad iruḥ ar lcollège, ad iɣer. Sidi Ṛebbi d kečči, a Sidi Ṛebbi, ay ibeddlen ul-is, kečč ad s-yekksen ixemmim-agi. Efk-as a baba Ṛebbi ad d-yers lexbar d akken, a Sidi Ṛebbi, leqraya d ayen t-inefɛen. Sidi Ṛebbi, neẓẓul-ak-in i wakken ad d-txelqeḍ lebɣi, ad d-txelqeḍ la volonté, ayen akken i s-iruḥen, ayen akken ur yesɛi ara d lebɣi, a baba Ṛebbi, ad s-t-id-txelqeḍ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Farida, ad nẓall daɣen aussi ɣef Farida. Nekk, j'ai vraiment besoin de prière. Donc, Farida, ad nẓall ɣef la santé-ines, ad nẓall ɣef zzwaǧ-is, ad nẓall ɣef liḥala-ines, Sidi Ṛebbi ad tt-yerḥem, ad tt-id-immager. A baba Ṛebbi ɛzizen, bɛan Farida, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi, fell-ak i fi nettkel. Sidi Ṛebbi, ayen iweɛṛen, a Sidi Ṛebbi, ɣef umdan, mi kečč i tzemreḍ-as, ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi, tu vas bénir sa santé. Baba Ṛebbi, d kečč ay ibarken, baba Ṛebbi, ad telliḍ akk tiwwura iɣelqen di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, ama di zzwaǧ-is, ama di ṣṣeḥḥa-ines. A Sidi Ṛebbi, ad s-d-tefkeḍ une santé, une bonne santé. Sidi Ṛebbi, tu vas stabiliser, wwiɣ-ak-in a baba Ṛebbi akk tudert-is, ṣṣeḥḥa-ines. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ẓur-itt-id a baba Ṛebbi s ḥellu, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lli-as-id tiwwura, anda akken ur terǧi ara, anda akken ur tenwi ara, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, amen, amen. Un message très fort, que Dieu te bénisse et te protège. Amen. Ṣaḥit a wetma Tilelli, nettsellim aṭas, aṭas fell-am, a wetma Tilelli. Ṛebbi ad kem-ibarek. Alléluia. Donc, aql-aɣ nettmaqal-d akka des sujets. Donc, on va essayer de neṭṭef kra les sujets ma llan. Ok. Alléluia, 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 alléluia. Aql-i ttmaqaleɣ-d des sujets i d-ketben waytmaten. Alléluia, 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 alléluia. Ameɣlal Sidi Ṛebbi yuklal leḥmadi, yuklal ccan. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Alléluia, alléluia. Ok, apparemment, ulac les sujets. Le juge de Dieu, justement, moi, je vous demande une prière di Lmasiḥ. Nẓall a weltma, donc ur d-préciser ara notre sœur d acu i tebɣa ad nẓall. Alléluia. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef le juge de Dieu, Sidi Ṛebbi, ɣef weltma-tneɣ, Baba Ṛebbi, vraiment, i d-issutren taẓallit, a Baba Ṛebbi, barek-in, a Baba Ṛebbi, tudert-is, barek-in ṣṣeḥḥa-ines. Sidi Ṛebbi, vraiment, tu vas la toucher, tu vas bénir notre sœur, tu vas bénir, a Baba Ṛebbi, zzwaǧ-is, arraw-is, Sidi Ṛebbi, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, dderya-ines. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-ines, akken ur ttili ara di lexṣaṣ. Barek-in, a Baba Ṛebbi, akk les besoins spirituels et matériels i tudert-ines, di lḥayat-ines. A Sidi Ṛebbi, tu vas la combler de bénédictions. Efk-as, a Baba Ṛebbi, ad twali tazmert-ik, ad twali lɛaḍima-k akk di tudert-is, di tɣemmar n tudert-is. A Sidi Ṛebbi, ad twali afus-ik s lqewwa. A Baba Ṛebbi, sebɛed akk tiḥila n cciṭan di tudert-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Voilà, i wid yellan peut-être bɣan ad participer neɣ ceggɛen les links, akka ad ten-tafem sur la page-nni, la page avec la barre des commentaires, ad tafem les links, ma tkecmeḍ ara le live, le link sur la barre des commentaires, tzemreḍ ad tappiyeḍ fell-as, i tzemreḍ ad tkecmeḍ ɣer studio. Wid yebɣan ahat ad ten-id-walin neɣ ad ẓallen, zemren ad participin akked-neɣ. Donc, ama d la page-nni, d'ailleurs, yella, c'est juste ad tilim abonné la chaîne-inu Muḥend Ameqqran sur YouTube, akked la chaîne-nni Salvation Media. Une fois tesɛam les abonnements ɣur-sent, parce que wagi d la plateforme-agi, ma yella ur tesɛiḍ ara l'abonnement, ur zmireɣ ad k-id-ssaliɣ. Donc voilà, wid yeḥwaǧen, ceggɛen le lien, ad tafem i la barre de commentaires, i la page-nni Salvation Media 7, akked la page-nni YouTube. Wid i yellan sur YouTube, tzemrem ad truḥem ɣer la barre de commentaires, ad twalim yiwen n link, tzemrem ad tkecmem daxel studio. Voilà, wagi c'est une option kan. Wid yebɣan ahat ad participin, neɣ wid yebɣan peut-être ad d-awin asefru neɣ un chant, tzemrem ad d-talim, akka ad tparticipim. Donc, c'est juste ceggɛen tura le lien, ad tafem sur la barre de commentaires, wama anda tt-ketben akken les commentaires, ad truḥeḍ ad d-ɣreḍ anda d-ɣaren les commentaires, ad tafeḍ yella link dinna, ad tappiyeḍ fell-as, ad k-id-yawi daxel le studio. Voilà. Et pour moi, voilà. Maman. Smeḥt kan, nettmaqal-d kra n les commentaires. Faites un commentaire dagi-inek, Daniel, veuillez prier pour la santé de mes organes. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef les organes n wergaz-agi, a Baba Ṛebbi Daniel, a Baba Ṛebbi d ameɣlal ay telliḍ, a Baba Ṛebbi tu vas restaurer. Ad d-tɛawdeḍ akk lebni, a Baba Ṛebbi, di ṣṣeḥḥa-ines, di tudert-is. A Baba Ṛebbi, tu vas le toucher, a Baba Ṛebbi, argaz-agi, di lewqat-agi, tout organe, a Sidi Ṛebbi, qui est défectueux, a Sidi Ṛebbi, yeččan tiyita, neɣ a Sidi Ṛebbi, ihelken, neɣ ur ileḥḥin ara, neɣ ur yesɛi ara une fonction convenablement, ur yettfonctionne ara, Sidi Ṛebbi, kečč ad d-isersen, a Baba Ṛebbi, tu vas restaurer les organes-ines, a Sidi Ṛebbi, gma-tneɣ, ad s-d-yuɣal lǧehd, ad s-d-tuɣal tezmert, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, wetma-tneɣ la Juge de Dieu, yenna-k: oui, frère, je veux une prière concernant ma crèche, donc, qui peut avoir 150 enfants, mais j'ai que 30. Ça fait 2 ans qu'on souffre énormément, et même cette année, les éducatrices, je n'en manque et je demande une prière. Donc, ad nẓall qbel ɣef la crèche-agi i tesɛa, tenna-k i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isnerni, ad temɣur. C'est un grand message i d-tura. Ad nẓall a wetma, donc mačči yiwen n sujet i yellan daxel. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi, la crèche n wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, vraiment, twalaḍ, ad souffre, a Sidi Ṛebbi, vraiment, d keččini ad ten-iɛiwnen, kečč ad sen-d-yawin, a Baba Ṛebbi, igerdan ay ɣran, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas restaurer, tu vas ouvrir les portes, leknuz-inek, a Sidi Ṛebbi, ama i uxeddim, ama i lexṣaṣ-agi i tettidir, a Sidi Ṛebbi, la crèche-agi, a Baba Ṛebbi, tu vas bénir cette crèche, l'école-agi, Sidi Ṛebbi, tu vas restaurer, tu vas ouvrir les portes, a Baba Ṛebbi, wakken ad yennerni, a Sidi Ṛebbi, wakken ad tettumɣur, a Sidi Ṛebbi, ad yili lxir, a Sidi Ṛebbi, ad yili uxeddim, ad yili, tili lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kečč ad d-yawin, a Baba Ṛebbi, les éducatrices, et lexṣaṣ-agi tesɛa, a Sidi Ṛebbi, ma d tid ay ibedden, neɣ lecyax, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nẓall ɣef yelli-s, Ḥinan, Ḥanan, Hinan, normalement Ḥinan. Hop, smeḥt-iyi kan. Ma fille Hinan, que je sens liée dans sa vie, elle ne peut rien faire, elle n'est pas heureuse, elle ne connaît pas la joie dans sa vie aussi, elle n'a pas fait le deuil de son père. Ça fait 3 ans qu'elle pleure pour Ad nẓall, nnek ur tufi ara akk iman-is, ad nẓall Sidi Ṛebbi wakken lḥezn-agi ad s-iṛuḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef iciddan i tesɛa yelli-s, Sidi Ṛebbi ad s-yefru, ad s-iserreḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Wwan Hinan, Sidi Ṛebbi, qui souffre, Sidi Ṛebbi, yesɛan, a Baba Ṛebbi, ɣelqent akk tewwura. Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-yellin tawwurt, a Baba Ṛebbi, ɣef teqcict-agi Hinan. Sidi Ṛebbi, ɣef iciddan i tesɛa, i wakken ad tettwaserreḥ. Sidi Ṛebbi, kra iciddi. Xaṭer tenna-d a Yasuɛ Lmasiḥ, ad beccreɣ s useggas n nneɛma, Sidi Ṛebbi, ad fkeɣ tilelli i imerhan, i wid yettwarzen. A Baba Ṛebbi, di lqid, kra n lqid i tesɛa, kra iciddi i tesɛa di lḥayat-ines. A Baba Ṛebbi, umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tt-yeffeɣ. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akk ayen yellan d iciddi i lḥayat-ines, ayen akk, a Baba Ṛebbi, i tt-ixuṣṣen, ayen akk, a Baba Ṛebbi, i s-iṛuḥen, a Sidi Ṛebbi, ad as-t-id-tɣermeḍ lferḥ. A Baba Ṛebbi, ugiɣ aɛdaw-agi i yebɣan ad isṛuḥ lferḥ i tudert-is, i lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, err-as-id la joie de vivre. Err-as-id lferḥ i tudert-is, i lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, kkes-as le deuil-agi, leḥzen-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-yesseḥlun. Sidi Ṛebbi, vraiment, ad d-teffeɣ si la crise-agi, leḥzen-agi i d-yeɣlin fell-as deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Muḥend Arezqi Mijqan, yenna-k: bonsoir a Dda Muḥend, priez sur moi et pour ma famille. Sidi Ṛebbi, bwa akin Muḥend Arezqi Mijqan, Sidi Ṛebbi sers-d afus-ik a baba Ṛebbi fell-as, lakked twacult-is. Sidi Ṛebbi, vraiment, d kečč ad d-iẓuren a baba Ṛebbi tawacult-is. Ẓur-d a baba Ṛebbi argaz-agi, nnal-it a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, d kečč ad d-inuben i lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi, n twacult-is, a Sidi Ṛebbi, les besoins de sa famille. A baba Ṛebbi, ma yella lexṣaṣ, ama d llebsa, d lmakla, d weɣrum, d wemɛic, d ṣṣeḥḥa, d lehna, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, ayen akk yellan, a Sidi Ṛebbi, tu as dit, Seigneur, à moi l'or et l'argent, Sidi Ṛebbi, d ayla-w ddheb d lfeṭṭa. A baba Ṛebbi, ur ttxaṣṣa wacemma, ama d aɣrum, wayen nniḍen, a Sidi Ṛebbi, twacult-agi. Alléluia, alléluia, alléluia. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Ḥafiḍ Mejhana, priez pour mon fils Ghilas, sa femme, son fils au USA, que Dieu le mène sur le bon chemin. Amen. Ad nẓall ɣef Ɣilas d tmeṭṭut-is akked mmi-tsen i yellan di Marikan, wakken Sidi Ṛebbi ad ten-yawi deg ubrid yelhan, ad iḥareb fell-asen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, bwakin, Sidi Ṛebbi ɛzizen, Ɣilas d twacult-is, a Sidi Ṛebbi, d mmi-tsen i yellan, a baba Ṛebbi, di les États-Unis, di Marikan. A baba Ṛebbi, tu vas les protéger. A baba Ṛebbi, ad ten-tawiḍ deg ubrid n lehna, deg ubrid n talwit, a Sidi Ṛebbi, ḥareb a baba Ṛebbi fell-asen, ḥareb ɣef tikli-nsen, ḥareb akk a baba Ṛebbi ɣef ccer, ɣef wayen akk n diri di tudert-nsen, Sidi Ṛebbi, ur ten-ittqerrib wacemma. Ma baba Ṛebbi ad ilin ddaw iferriwen-ik, ddaw teclaḍt-ik, ay Ameɣlal, d kečč i yettɛassan, ma mačči d kečč i iɛussen tamdint, wid yettɛassan, ttɛassan i uḥerfi, ma mačči d kečč i ibennun, wid ibennun, bennun i uḥerfi. A baba Ṛebbi, d kečč ara iɛassen ɣef twacult-agi, kečč ara tt-ibarken, tu vas combler aussi de bien cette famille, tu vas bénir deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Seddin Mexluf, yenna-k: priez pour ma mère Jamila, il y a un problème des deux reins ines, i wakken ad teḥlu. Tesɛa problème de rein, yemma-s, Seddin Mexluf, akka, yemma-s n Mexluf. Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. A baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč i d Ameɣlal. A baba Ṛebbi, sers-d afus-ik di lewqat-agi. A baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ, a baba Ṛebbi, yemma-s n gma-tneɣ, kečč ad s-d-yerren tazmert, kečč ad s-d-ifken ṣṣeḥḥa. Di lewqat-agi, a baba Ṛebbi, ad tennaleḍ les reins-ines, tennaleḍ, a baba Ṛebbi, lǧessa-ines. Sidi Ṛebbi, ad s-tekkseḍ lehlak-agi, a baba Ṛebbi, tesɛa di les reins-ines, ay Ameɣlal. A baba Ṛebbi, tu vas donner, Sidi Ṛebbi, des reins tijdidin. Leɛnaya-k a Yasuɛ Lmasiḥ, d Ameɣlal ay telliḍ. A baba Ṛebbi, ayen umi ur yezmir umdan, kečč i tzemreḍ-as, ay Ameɣlal. Alléluia. Alléluia, alléluia. Je pense nleḥq-d taggara, aytmaten taysetmatin akk i d-iqqimen akked-neɣ. Donc, voilà, donc, nebla leɛḍil, aytmaten taysetmatin. Ad nsel i yiwen n ccna, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen, aytmaten tiyessetmatin. Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul, this bag of bones. And I tried with all my might, and I just can't win the fight. I'm slowly drifting, oh vagabond. Just when I ran out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. He picked me up, he turned me round, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. I cannot deny what I see. Got no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in wind. So, so long to my old friends. Burning bitterness to keep them moving. Night without longing. Mountain of streets of gold. Say goodbye to save my soul. This wayward son has found his way back home. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. I thank God. I thank God. Oh, I thank God. I am free. I am free. I am free. I am free. Oh, I am free. I am free. Still lost another one. I am free. I am free. Yes, I am free. Still lost another one. I am free. I am free. I am free. Still lost another one. I am free. I am free. Yes, I am free. Still lost another one. I am free. I am free. Yes, I am free. He picked me up. He turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master. I thank the Savior. Because he healed my heart. He changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master. I thank the Savior. I thank God. I thank God. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Get up, get up, get up. Get up out of that grave. Because he picked me up. He turned me around. Master. I thank the Savior, I thank God. He turned me around, He placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name.